daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levela iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja täna külas Jan Rist. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 365, natukene märgiline, et see pisikene nii-öelda sünnipäev jutumärkides aset leiab just täna. Sellepärast, et täna salvestame me siin stuudios, Õhtulehe stuudios viimast saadet. Seega kõik, kes meid kuulavad, jälgivad, saate arvestada, et mõned tulevased nädalad oleme kodustes tingimustes vähemalt kindlasti. 365, eks siis nii-öelda ring saab täis ja hakkame otsas peale uute mõtete, ideede ja kõige muuga. See on väga kaunis mõte, ma ei tulnud selle peale. Kas me võime näha, et podcasti nimi muutub ja kõik asjad? Oi, seda vist, see oleks nagu veider. Kolmas tase või? Jah. Kõigepealt oleks vaja jõuda mingi suurema numbrini. 400 on ju siuke käega atsutab nüüd. Pole enam kaugel, jah? Mm-hmm. Nagu ka Eestima kevad või? Jah, kindlasti. Mängud koos Aade Taneliga. Podcasti nimi või? Jah. Okei. Julged väljaütlemised. Ma pakun välja vaata. Mm-hmm. Ei loomulikult. Sest viimastel saadetes nagu üle ja ümber ei saa ju. Jah, on teemaks tulnud, tuleb ka täna. Aga enne, kui me sinna jõuame, siis võtame kommentaarid, sest kõik see on oma vahel seotud. Siin on mitu head eeslisilda, mis lähevad üksteisi järgi. Alustame kommentaaridega, alustame YouTube'is, kus T-Komando ütles, et Irvet Relde Pauk number suur. See oli täiesti väga hea nali. Ma vaatasin seda ja ka naersin oma mõtetes. See ei olnud isegi nali. See oli tõsi eluline. Tiny Tina. Jah. Ja, eks siis, kui me jõuame mängitud mänguteni, siis ma hakkan kaitsi. Läheb. Täna läheb andmiseks. Läheb veriseks. Täna läheb väga veriseks. Facebookis on ka isegi kommentaar. Sass jättis sinna kokkuvõtva mõtte. Uus Borderlands meeldib neile, kellele meeldib Borderlands. Ja see on üsnagi õige. Mm-hmm. Kõige uus Borderlands ei ole ju... Borderlands. No ta on põmst ikkagi Borderlands. No mul on kõik Borderlandsid on praegu peale esimese ma olen läbi mängild, aga ülejäänud on kõik on riiulis. Ootavad oma aega, et millalgi. Ma võtan nad ette. Kas sa ootad ka nagu pensionite? No põhimõtteliselt küll jah, mu backlog on täpselt selline, et ma võiks pensionile minna ja siis järgmised mingi 10 aastat rauliku südamega mängida ilma, et ühtegi mängu peaks juurde ostma. Borderlandsidega on see teema, et mida kauem sa ootad, seda rohkem sa saad tunda ennast mängides noorena. Et siis, kui sa võtad Borderlands 2 ette, siis mõtled, oi, aast on 2012. Kas see on siis põhimõtteliselt sama tunne, kui sa lähed 30 pluss ja lähed sveita ette reede õhtul ja siis aga nagu tekitab samasuguse tunde ja naljad on kõik samasugused. Kuuma sattumine on täpselt samasugune. Lähme 10 aastat ajast tagasi. Põhimõtteliselt. Astumine, nii-öelda time machine. Kus ma nüüd olen? Aga seoses see pika backlogiga, mida sa kavatsed pensioni ajal mängida, siis mul tuleb sellega alati seoses meelde üks kunsti teos, mis siis oli seinatäis VHS kassette, mille läbivaatamine on täpselt ühe keskmise inimese eluiga. Ja see sein ei olnud üldsegi suur. Nii et ole ettevaatlik oma backlogi panustamisega. No ikka on vaja vaata. Selle mängu võiks võtta. Ma võtta selle ka ikka. Sest et me ju elame igavesti. Muidugi. Selleks hetkeks võibolla elame vaata. Mingi just tiluti sai Discordis kommenteerid ka seda backlogi teemat, kus mingi, et kunagi mul oli siuke hästi sinisilmne unistus, et oi, mul on siin siuke ports Xboxi mäng, et küll ma teen järjest läbi nad, aga siis selgus, et neid on kuhjub juurde ja siis kuidagi ei kipu tagasi minema pooleli jäänud Peter Jackson's King Kong The Movie The Game juurde. Ja siis tekib see sama olukord, nagu vaata naistega on see, et sa teed oma mänguriiuli ees seisad ja siis vaatad, et aga mul ei ole mitte midagi mängida. Põpst, jää. Sulle nendal on loog on selline, aga mul ei ole mitte midagi mängida, aga mida ma mängin siin? Ma leian peaaegu iga reede õhtu, kui ma olen kodus ennast selles mõttes, et nagu sul on mingisugune 2-3 tundi ja tahaksid saada selleks nagu mõnusat naudingut ja siis, aga mul ei ole mitte midagi mängida. Kus üles sellega seoses ma panen siia omale kohe mängida teise mängu juurde. Sest et ma jõuan kohe tagasi selleni, mis oli minu mõelest ideaalne siuke kiire mängukähkukas. Nii, mis seal tuleb? Oi, see on päris hea. Väike teaser
see on väga hea mäng. Igates liigume edasi kommentaaridega. Discordis ma noppisin välja Janni kommentaari. Ma valin neid päris mitu tükki. Ja mitu tükki ma ütlesin kõige sellisema põhjapanevama, kõige sellisema analüüsivama. Isegi müügid näitavad seda, et Forbidden West on jäänud Elden Ringi varju. Sama jutus ka Titanfall 2 mänguga. Nädal enne Battlefield 1 reliisida ei ole hea, kuigi Titanfall 2 oli kõvasti parem multiplayer experience kui Battlefield 1. Ma enda Forbidden Westi mängimisel üks on edasi isegi ei alustanud, kuna Elden Ring jooksis otsa suht kohe, sulgudes nädala vahet. Horizon Zero Dawn ja Breath of the Wildi vahel 3 päeva, Zero Dawn 28.02.2017, Zelda 03.03.2017. Samas see nii palju ei mõõtunud, kuna Switchi saadus alguses ei olnud kiita, aga PS4 oli juba virnade viisi liikvele. No põhimõtteliselt oli see, et Horizon Zero Dawn nagu see ei seisnud niimoodi nagu Forbidden West. Elden Ring tuli täpselt peale ja siis oli näha, kus nagu Forbidden Westi müük nagu... Neilik üldse ei võtta. Elden Ring läks üles. Kas nagu kusigi rahvusvahelises meedias minu mõeles ka võeti Forbidden Westi või kuidagi nagu meediakajastuse mõttes minu mõeles nagu Horizon Zero Dawni oodati kordades rohkem? No ta oli vaata ju uuenduslik, ta oli täiesti midagi uut. Siin kohal ilmselt tuleb nagu ära unustada selle, et Forbidden West oli üks esimesi mänge, mis sai Eestis nii suurt turundust. Nõus. Mis oli väga tore. Aitäh. Ei, see oli äge. Gran Turismo 7 on ka saanud. Ja see võist oligi, et Horizon oli üks esimesi. Aga selles suhtes, et ega Forbidden West ei ole nüüd halb mäng, et ta tegemist on ka väga fantastilise mänguga, aga lihtsalt Elden Ring on parem, ütleme nii. No see on mõnigi jällegi kuidas kellegile. Mõni inimene ütleb lautselt, et Elden Ring on paras pask. Kindlasti on neid. Ega jah. Mitte ükski mäng ei ole absoluutselt kõigile. Siin ei ole midagi parata. Mul jäi eelmisest saatest vist, kui ma õigesti mäletan, ühesõnaga kuskilt jäi üks e-mail välja. Aga nüüd on aeg võlg tasuda. Karmavõlg. Robert kirjutas, tere level! Mida muud ikka töö juures kõrvalt teha, kui vanu podcaste kuulata? Päris naljakas on kuulata neid podcaste sellest ajast, kui veel uued konsoolid või mõned kaua oodatud mängud välja tulema hakkasid. Näiteks, kui te spekuleerisite PlayStation 5 ja Xboxi hindasid. Xbox umbes 550 ja PS peaks kindlasti odavam olema. Nüüd jõuame oleviku ja Xbox Series X on 600 eurot ja PlayStation 5 saad krõbeda 850 euro eest. Või näiteks, kuidas Ragnar rääkis, kuidas ta kindlasti mängib Cyberpunki pikema aja vältel ja võtab isegi puhkuse, et seda nautida. Hui! Kõike head ja palju edu, Robert. Aitäh, Robert. Aitäh. Cyberpunk on mingi sõimusõna, et mõtled selle peale, et Cyberpunk. Kuidagi läks, jah. Ma vist jõudsin ainult esimese mingi nii bossi fightini, tegin selle ära ja siis tõmmasin joon alla, et ei klikkin mitte mingit moodi. Ma ikka tegin ta läbi ja ma proovisin siis ka uuesti, kui tuli see next gen update nii-öelda. Aga ei viitsinud väga keskenduda enam. Ma mingil hetkel ootan, kuni PC-versioon korda tehaks, et mul on PC-versioon ostetud, et eks ma siis mängin selle läbi. Ta siis selles mõttes olete mõlemad edumeelsemad kui mina, sest mina eeltellisin selle mängu omale, suutsin ühel ööl täpselt seda mingi 2,5 tundi kokku mängida ja siis sinna paika ta jäi. No mul oli ka võimalt striimis, oli mingi 3 tundi, mis mängisin, sest ma tõin olla alla, et rohkem ei viitsin. Ta ei klikkinud üldse. Sa vähemalt jõudsid selle ajaga nagu esimese bossini, siis põhimõtteliselt 2,5 tundi jooksul ma arvan, et ma 2 tundi olin selles fotolaadis. Ma tegid oma karakterit või? Ma tegin oma karakterit, siis ma tegin pilte temast ja siis ma arvan, et ma nagu mängisin reaalselt mingi 30 minti. No see on tüüke suurte rollimängude nagu suurim probleem ongi see, et esimene screen ja siis hakkad karakterit looma, siis on järgmisel 4 tundi on sisustatud, et see silmavärv ei sobi. Jah, täpselt. Need silmad võiksid natuke kitsavad olla ja siis on nagu nokid. Ja siis tuleb nagu Monster Hunteris, et teed hullult ilusa tädi endale ja lõpukutus on see, et nagu kole nagu ööle mängus välja. Oi. Võt, aitäh kõikile kommentaaride eest. Üks nii-öelda see üleminek on meil siia jäänud, aga kommentaaris jääb jätta YouTube, Facebooki, Discordi, saate kirjutada podcast@level1.ee. Võite jätta salaja igale poole. Kuhu vähegi võimalik ja näiteks saate ka salvestada ise enda YouTube video, kus vihjata
meie tegemiste kohta. Andri, ma saatsin sulle Facebooki linki. Palun ava see telefoniga ja teeme vanakooli seda värki, et laseme audiot otse mikrisse. Oota, nii. Ma vaatan, kus see vanakooli värk käib. Paned tööle, tuleb kõlarist välja. Keegi kirjutas ka kommentaare, mingi, tee midagi nende mingi kuradi, ma draakoni südametega. Mida ma teen? Ma olen mingi kuradi mele. Kurat, võtaks mingi. Ma näen ka mingid vennad kirjutavad musta mingisugune mingi videotes analüüsivad mu mängimist mingi. Ja siis kirjutavad lihtsalt sitta must nagu. Kas ta mängib polest või midagi? Siis mingi vennad mingisugune, kus ta mängib siis mingi. Aga ta on just kahe käelise mõõgaga. Nii on joo päris raske. No ka, tee, what the fuck, reis, kurat, võtaks. Ei ole mõtet nagu mingi kommenteerida mingisugune, kui kuradi aru ei saa, et ma mängin reaalselt nagu raskelt. Ja ma mängin, see on mu esimene kuradi Soulsi mäng, kurat. Academic Lindstone, nice. Ja ma naudin seda mäng, kurat, täie rinnal. Nii et... Vaata, see on, lase mõte lõpuni veel. Ma osalt ei näe. Ma ei saa osatest inimest aru, lihtsalt, kes... Ainult sitte kirjutavad, nagu tehke midagi muud enda eluga reis. Okei, vaat see oli kõik. See nali oleks kaduma läinud, kui me tõesti talle oleks lastnud lõpetada. Jah. Vasta siis olla. Aga tore, et pannakse tähele meid. Jah, aga ta ei teinud meile tasuta reklaami. Seda küll, jah. See on alati see teema. Täpsustuseks siis olgu öeldud, et meie podcasti pealkirjad on alati tahtlikult klikpeidikad. Me esitasime küsimuse, kas Tanel mängib valesti. Me ei väitnud seda konkreetselt. Eesti meedia. Ja sita kirjutamise kohta siis minge lugega hinnavaatluses Elden Ringi teemat arutamängude foorumis ja siis räägime edasi. Aga Elden Ringist räägime kohe kindlasti edasi. Jan, kuidas sul Elden Ringis läheb? Ma enne siia tulekud vaatasin järgi. 60 tunni on mängitud, level 94 vist oli nüüd. Elden Ring ütleb 60 tundi, Xbox ütleb 6 päeva. See on see, et mul on Xbox on vaata sees on, lihtsalt, et Elden Ringi see title screen on ees. Ma kunagi tegin selle Bloodborne'is ei vend ja siis mingi 48 tunniks. Siis mingi hetk kaas, seda võiks edasi mängida. Aga ma muidugi farmisin seal ka päris kõvasti. Aga Eldenis ma hakkan nüüd rannikostiga hakkan põhimõtteliselt ühele poole saama. See, mis see suur ala on, vaata, see punane... Lake of Rot. Jah, Lake of Rot, et see on nüüd teha ja siis... No siis ongi põhimõtteliselt, et rannikostiga on nagu ühel pool. Ma pean sel vuusio see vist vahepeale veel ära tegema, mingi kaks osa väikest. Ja siis ma saan Atlus Plateaule minna. Lõpuks ometi. See on päris paras ettevõtmine. Ma olen juba ammuselt läbi käinud ja ma käisin suhteliselt varakult. Ma just keskendusin mingi esimesel 10 tunnil mingi avastamisele. Käisin kõik need kaardikohad ära, vaatasin, mis seal pakutakse. Seal platool käisin ära, vaatasin, oiblää, kui ilus siin on, sain peksele, tulin nagu ära sealt. Ei hakkanud seal kaklema, aga kellegagi. Alguses on see kirst on see, mille avad ja siis ta viskab sind keelidisse kuhugi urkasse ja siis vaatab, okei, ma ju kriimustan neid vennikise siin, kes siin kõige koopas on, mis on kõige tavasimalt töllid ja siis sai tadavajuselt seal välja. Nüüd, okei, mul see ülemine osa on keelidis tegemata, et seal ma vaatsin, et jah, mu level 90 vend on natuke liiga madal veel, et kui see ikkagi seal mingi see Bellringer mingi vend on, kes tuleb ja siis ta one-shotib sind ja samal ajal ise sa nagu enam-vähem võtatult nagu armorit natukene värvi maha, et siis ta läheb väga vihaseks selle. Tema on selline special case ülejäänud maailm on vist natukene halastavam selle leveli vastu juba. Ei, ma vaatasin see vend vaata, kes neid mingi teefruute vist vastu võtab. Selle ees on ka vaata see boss. Ma käisin seda ka proovimas, et ei, veel mitte. Ma olen mingi level 116 äkki praeguseks, täna just enne tulekut mängisin, jõudsin, mis ta on siis, Mountain Top of Giants või midagi sellist, lumisel alaligades jõudsin, käisin eelnevalt enne seda, käisin seal Leindellis, see on see suur linn seal puu juures, see näeb juhkralt tuus välja, see tuletas meelde Uncharted 3, kus sa lähed sinna Uubarisse vist. See oli ka hästi suur ja kuldne ja ka nagu Elden Ringis on see nii-öelda see vau moment,
kordades suurem, sellepärast, et sa vaatad seda kõike seda linna ja sa mõtled, et oo, et ma saan põhimõtteliselt igal poole siin minna. Et ei ole sellist, et aah, ja ma lähen mingit kredi ettejuhatatud radapidi, käin kuskil koobastes ja tulistan mingit tüüpe. Seda linna nagu otseselt ise ei näegi, et siin on ikka see teema, et op, mida see mulle pakub. No see algus eeldel ringis oligi see, et siis kui ma päris alustasin, siis kõik räägivad, oi, see on nagu kergem, kui Dark Souls peaks lihtsam olema uutele mängijatele, siis algus vaatas täpselt see, et noh, ta juhatab ju sind kohe ju Margiti juurde. Mm-hmm. Ja siis kui Margiti juurde jõuad, siis mõtled, oi, ma olen level 20, ma olen nii kõva mees, no ma olen kohe seda vaatama. Siis lähed sinna, teed oma kaks lööki ära ja siis one-shotitakse, siis mõtled, et jaa, okei. Okay. Ja siis oled seal algus ala veel mõtled, et no jah, aga mis ma nüüd teen siis? Et algus on nagu siukene hästi laiali valgu, aga siis hakkad avastama. Ma algul muidugi üritasin ise vaata otsida, aga mingil hetkel ta läheb nii tüütuks, et see maailm on nii suur. Siis ma kasutan seda nüüd seda nii-öelda interactive mappi, et ma tean, kuhu ma lähen, et siis ma saan vähe kiiremini nagu teha. Muidu on täpselt see, ma ei kujuta ette, ma lükkaks mingi 300 tundi siin olla. Vist, no. Kui suur selle mängu map näiteks mingi teise mänguga võrreldes on, no, millega saad väga. Sa tuua, nagu, millega saad sa tuua võrdusmärke? GTA 5? Assassin's Creed, Valhalla? Valhalla vist on suurem, ma ei tea. Ma ei ole Valhallat mänginud. Ma tea, Valhalla igates... Tundub suurem, sest ta on nagu selline mõtetum tegevus, mida sa teed seal. Aga ma arvan, et nagu... Ma ei teagi, see on kohati tundub ta jõhkralt suur, aga siis kui sa oled nagu kõik kohad läbi käinud ja sa tead, kus miski on, siis see kahandab seda sinu perspektiivi. No ta on alguses on jah, selline nagu hullult, kuhu ma nüüd kurat lähen, et mida ma nüüd täpselt tegema pean, et siin on mingi koovas, ma olen vaatan, mis siin on. Ja siis saad jälle peksa ja nii ta läheb. Et... Vis kiire Google ütles 79 ruutkilomeetrit, eks siis suurem kui näiteks Skyrim või GTA 5, aga väiksem kui The Witcher 3. No Witcher 3 oli minu mõelest oli palju suurem probleem, oli need küsimärgid seal ekraani peal. See oli probleem, need on no, lahendus, see on lahendus. Ei no seda küll, aga see oli vaata täpselt see, et see eriti see kellikel ainult, kus sa pead nagu võimalikult palju oma paadiga seal kohed ja ringi uhama ja siis vaatad, et ai, siin on see ja siin on see, siis ma pean ikka kõik ära korjama. Ja siis nagu järgmisel 4 tundi sa lihtsalt kuskil mere peal ujud, no, sest su paatel on mu põhja ala lastud juba. Kõlab nagu Ragnar. Ja siis sa ei saa veel kõndida ka, sest et sul on kohedi kott on äänel mingid kõntsa täis ja siis on liiga raske, aga kõik on ära korjatud. Põhimõtteliselt ma enne ei lähe kuugi, kui kõik on korjatud. Kõlab nagu probleem. No aga see on ju probleem. No. Ei no jah, aga see probleem on küsimärkides. Probleem on kuskil mujal. No aga see oli põhimõtteline küsimus. Ei, ma saan sellest aru. Tulles tagasi sinna Elden Ringi alguse juurde, siis mulle meeldib selline hästi, kuidas ma ütlen, hästi tark disain. Aga see on tark disain siis, kui sa saad sellest aru, kui sa ei ole nagu selline... võibolla mitkagi targem inimene. Ühesõnaga, sa lähed sealt ustest välja, sul on nagu kogu see avatud kaart ja esimene tüüp, keda sa näed, on see 3 Sentinel. Mõtle, et oh, noh, et ma just tulin siia. Ei olnud, see oli hobusega, see suur koll oli kohe alguses. 3 Sentinel ei ole. See on, alguses on kohe vaata see, kui sa päris uksest välja tuled, siis on kohe on see mingi kuldse hellepardiga, mingi kuldne rüütel ratsusega. Oota. Ja tema nimi on 3 Sentinel. Nime ei mäleta. 3 Sentinel kõlab rohkem nagu vaata mingi puumees. Jaa, need on need Earth 3, need Minor Earth 3, need tüübid seal, need on puud. Aga see 3 Sentinel, hea mõtled, et oh, mis seal on, siis ma lähen nüüd torkima teda ja siis ta lööb su põhimõtteliselt kohe maha ja siis saad aru, et aha, selge, see on nagu siuke mäng. Ja siis kohe selle 3 Sentineli taga sa lähed nagu temast mööda, on see esimene kirik, kus on see tüüp, kus see on see Grace ja ta õpetab sulle asju ja seal peale seda on need esimesed sõdurid, kes saad torkida. Ja kuidagi nagu väga loogiliselt on tegelikult see üles ehitatud ja täpselt samamoodi, noh, et ta õpetab sulle seda, et igat vaenlast ei pea kohe torkema minema, et sa saad nagu seda hiljem teha. Täpselt samamoodi sulle öeldakse kohe, et sinu eesmärk on minna sinna Stormvale'i lossi ja siis sa jõuad sinna Margiti juurde, saad tappa, sa vaatad, aha, okei, siia ka ei kohe ei pea tulema, et lähen nagu teen mujal asja, et see on nagu sõike, hästi sõike loogiliselt üles ehitatud tegelikult, kui sa hakkad mõtlema. Ei, seda küll, eks ta alguses ongi, et oled arvinud vaata nagu see sõusiliku, see lineaarne värk, et nagu ma pean sinna minema ja nüüd ma pean sinna minema ja siis sa muidugi tambid sinna ennast, aga seal on nagu natukene nii-öelda laiali valgu, see kuigi need questid võiksid, noh, mingi journaal võiks kuskil olemas olla, mis näitab sulle, et kas mis asi sul poole. Mingi vihje võibolla tõesti, jah, sest... Muidu on täpselt see, et
ootate ajal nüüd andis mulle mingi ülesande, ma panen kirja selle siia, et või siis otsid jälle mingi Wikipediast, otsid üles, panen endale üles järgmise lingi, et okei, see on vaja ära teha. Ja... See kirjapanek on tegelikult ka päris tuus idee iseenesest sellepärast, et hästi, või noh, mitte hästi palju, aga aina rohkem on sellised mängi, mis hakkavad nii-öelda päris maailma peale toetuma. Alles hiljuti lugesin mingi detektiivi mängu kohta, kus sul on vaja reaalselt nagu päriselt googeldada enda... Aga selles suhtes mul tuleb endal, tuleb selle kirjutamisega tulevad kohe meelde siis, kui ma kunagi 286-08 uute aegadel hakkasin mängima poliiskuesti, see, kus sa pidid ise kirjutama vaata, käskus ja kõik asju. Mm. Ja siis oli seal samamoodi, olid nagu hästi palju infot, visata sulle letti ja siis sa paidki kirja, et autonumber see ja siis läksid kuhugi arvuti taha, seal politsiaaskonnas otsisid seda asja kõike. Ja... See oli nagu äge aeg, ma lõpuks... Noorena ma ei mänginud seda läbi, ma ei osanud nii palju inglise keelt, aga mingil hetkel vanemana ma mängisin läbi nii Police Questi, Larry, Space Quest 2, kõik, kus pidid ise käsitse kirjutama. Aga Police Questist on mingisugune kaasaegne versioon ka tehtud? VGA versioon tehti hiljem, jah. Okay. Esimesed olid need EGA versioonid, mis olid käsitse kirjutamisega, et Larryst on ka vaata ju see VGA versioon, kus on siis see point and click süsteem. No. Yeah, okay. Et algus seda ei olnud, et sa võidid kõike nagu käsitse tegema, et Larrys oli seal paar kohta olid ikka päris krõbedad, et mine üle, pidid selgeks tegema Roni aknast välja, radu peale, siis seo enda ümber mingi kummipael, seo see kummipael rõdu külge, astu üle rõdu ääre, siis nii-öelda upita ennast, siis seal on teine aken lööb nii-öelda haamriga puruks ja sealt sa saad mingid asjad siis endale, noh. Ja see, et nagu kogu see tekstipõhine süsteem, kus sa nagu kirjutad käskluse ja siis see umbes nagu... Ennast on nagu mingisugune oma ajastule, omane... Ei, nad on tegelikult olid jumal ägedalt tehtud mängud olid, et Police Questis oli seal lõpp oli täiteks, oli hästi lahedalt tehtud, et sul oli raadiosaat ja selle pastaka sees. Ja see pidid nagu pastaka välja võtma samal ajal nagu vennad kogu aeg liikusid. Sul oli mingi teatud aeg ainult see käskus nagu ette anda, et see pidid pastaka välja võtma ja raadio teel kutsuma abi endale. Kus abi ei kutsunud, siis oli läbi. No siis sa failisid, siis sa pidid uuest selle koha tegema lihtsalt, et see oli päris palju nagu pidi vaeva nägema, sest vaata, sul ei olnud nagu, seal oli nagu see sõnade arv ja see kõik oli mängus oli nagu piiratud, et sa ei saanud kõiki sõnu kasutada, et sa pidid nagu siuke vähe lihtsamas keeles nagu selle selgis tegema, et aga nad olid vägevalt tehtud, et sa pidid hästi palju pidid üles kirjutama. Noh, kunagi nagu ilma internetit oli igapidi. Ja siis oli siis oli kogu aeg oli kaustik ja paper ja pastakas oli kogu aeg juures ja muud kogu aeg kirjutasid mingid asju üles. Mul oli kunagi siuk asja nagu cheatbook, kus ma siis sain öelda nagu alla laadida neid erinevaid koodi ja õpetusi ja asju. Ja siis kuna ma kodus internet ei olnud ja ma mängisin, siis umbes nagu läbi selle ma siis sain nagu abi. No ma leidsin, siis kui ma kolisin, et ma leidsin oma vana arvuti kaustikulesse, kus olid tuumikoodid olid üles kirjutatud IDTQD ja ID2FA ja mis nad kõik teevad ja siis olid mingid koodi ARJ-i pakkimise käsud, kõik tosseriaad kirjutasid sinna, et kuidas seda pakkida ja seal oli nagu mingid artiklid, mis ma olin mingitest arvuti ajakirjadest välja kirjutanud, noh. Välja kirjutanud, no, mitte selle, printind. Ei, no ei saa, kus sa kohas sa printid siis. Ma ei tea. See oli koori arvuti keskus, oli Matrix printer ainult, jah. Okei. Okay. Siis ei olnud minnegi mingi skännimise võimalus, mingi siukest eksisteerinud. Võt see on päris hardcore, kui sa juba hakkad nagu artikleid ümber ja, kirjutama, käsitsema vihikusse. No oli põnev artikel, siis pidi üles kirjutama. Ajakirjavad osta ei jaksanud, sest ajakirjad olid päris kallid. Et see kaustik oli päris äge oli lugeda, vaatad niimoodi, mõtled, no jaa, oli tajad, jah. Mille autoexec pati ja config süssi mingit konfiguratsioonid, et kuidas endale expandid või extended memoryt ja osad mängud tahtsid extended memoryt, osad tahtsid ja expandid memoryt, siis sa pidid kõike seal käsureale kirjutama, et ei olnud just lihtne aeg vaata mängimiseks nagu praegu, et vajutasin kahte nuppu ja hops, installitud, läheb tööle, annan minna. Jah, jah. Konsoolid, kassettidega ja kõik. Sai sisse puhuda. Ja Sten on tagasi. Pole ära olnud. see kirjutamise asi on isegi täitsa nagu äge see, et ma olen vaadanud ühte YouTube'i striimerit, kes mängib hästi palju Soulsi mänge ja ta teeb nagu neid YouTube'i õpetusi ka. Et ma kasutasin just näinke mingi kõigi jubinate leidmiseks selles Sekiras ja selles tema õpetusi Fighting Cowboy,
ameeriklane , siis tema nagu , ta teeb live stream'e ja siis samal ajal ta kirjutabki üles kõik asjad , et kus kohas mingi asja saab , et kirjutab nagu kõik asjad üles ise ja siis ta pärast nagu teeb selle video valmis , et kus kohas ta mingid asjad nagu konkreetselt kätte saab , et süsteem on nagu venelane on päris hästi nagu üles ehitatud , tal videod on ja stream'id on päris head , et ma olen Twitteris näinud , üks tüüp tegi endale sellise Elden Ringi päeviku umbes sarnases stiilis nagu Unchartedes on see mängu sise , nagu Nathan Drake näeb midagi , siis ta joonistab sinna mingi teksti juurde ja siis sellel vennal oli samasugune aga lihtsalt Elden Ring . väga analoog . väga analoog oli jah . aga ma muidugi ei tea , et oma 60 tunniga ma suure tõenäosusega olen vist poole peal olen nüüd või ? noh , las mõtlen , see ala , no siis ikka sitaks minna . no mul peaks olema see Atlas Patleau ja seal on nagu veel tohutu ala on käia , et maa-alusest ma sain sinna Teefruit Caverns või mis ta on mm . -hmm. Sinna ma sain nüüd sisse tänu sellele , et ma seal Nokron City's läksin vaata selle kargolide juurde ja kargolide juures on see kirst , kus sa siis puhkad ja siis sa saad sinna , et seal ma natukene nagu vaatasin ringi , mingi puu tuli , tegi aita-aita mulle ja siis ma ütlesin , okei , siin tuleb natukene rohkem majandada ja siis oli seal mingi konnad olid ka , et need konnasid tuli seal ühe korra mulle mingi , ma arvan , et mingi 10 , 11 , 12 tükki tuli korraga kallale , need tegid ka väga kiiresti mu sissadele , et siis ma käisin seal ükshaaval oma laipa tagasi võtmas , et ükshaaval nukkisin vaikselt , et tule nüüd sina sealt . mismoodi see surmasaamise süsteem seal üldse on , et kas sul jäävad siis mingi asjad maha ja siis sa pead seda nagu uuesti üles korjama minema ? Soulid jäävad maha või ruunid õigemini , seal on ruunid , mitte soulid , et Demon ja Dark Soulsis olid soulid , aga seal on siis ruunid ehk siis raha , mille eest sa said osta poest siis träni , pluss siis oma level up'i saad ka teha sellega . et kui kõrgemal asjad... level läheb , et asjad jäävad sul kätte ikka . okei. Et see on päris level . Ultima Online ei ole , et kui surma saad , siis viskab kõik pasa maha ja siis tuleb mingi vend ja luudib selle kõik ära ja siis saad kõigest ilma . ma just nagu mõtlesin ise Valheimi peale , et kuidas seal see suremismehaanika oli lahendatud , et sa nii-öelda kaotasid leveleid oma nii-öelda oskustest , pluss jäid asjadest ilma . Ja see tundub siis... juba karm , kui sa ei oska mängida , siis on juba pekkis . no jaa , aga siis sul ongi mingisugused need Discordi grupid nendest päästearmeedest , kus sul tulevad mingi level maks asjadega ja siis mingi 8 tüüpi tulevad , tapavad ära kõik tüübid ja siis päästavad su asjad ära . aga näe , see on ka selline välispidine nagu laiendus mängul et sul on nagu mingid päästeüksused . Elden Ringis on täpselt samamoodi nagu kommuunil üles ehitatud see , et sul on nagu need sõnumid seal maas ja neid tasub lugeda , kogu aeg tasub lugeda . ja , sest vahel hoiatavad tihtipeale sind väga hästi . ja , et vaata , siin nurga taga on tüüp . ja siis samamoodi saad abi nendest vereplekkidest , kus sa näed , kuidas eelmised tüübid ära on surnud , siis seal on ka mingi väga veidraid asju kohati , vaatad , wait a minute , miks ta lendab , miks ta on nagu hästi kõrgel õhus praegu . aga seal mõnes ruumis on ikka neid vereplekke , on ikka nagu hull hunnik , mõnes kohas vaatad , seal 2-3 tükki on , aga seal osades on ikka mingisugune nagu terve see algusala on nagu paksult veret täis ainult , nojah  see , need vere , kus on hästi palju vereplekke , siis see on põhimõtteliselt nagu sa läheksid Mass Effectis kuskile suurele alale , näed , siin on hästi palju mingeid asju , mille taha peitu minna . ju siis saab kaklema hakata . jah . ei , aga Elden Ring on hea , ma olen väga rahul , et ma kavatsen selle igasugust läbi mängida ja kõik achievement'id ära ka teha , et see on väärt seda mängu . jah , ma kõiki achievement'id ei tee , aga nüüd ma olen nii kaugele jõudnud , et kui ma varem ütlesin , et ma ei kavatse seda läbi mängida , siis praeguseks ma olen ennast , enda tegelast ja enda neid abilisi leveldanud nii kõrgeks , vaatan , et okei , tegelikult peaks olema täiesti tehtav . täna tegin ka nagu mitu bossi niimoodi , et enda fully upgrade'i , et Mimikteeri lasin sinna lahti ja siis natuke vaatasin kaugemalt pealt , kuidas ta seal müttas omaette põhimõtteliselt . ja siis vahepeal lähed nokid ise ka natuke seal selja tagant ja siis tehtud kõik . no mõnede bossidega ikka see Mimikteer nii palju ei aita , et see Teefruudi venna juures see Gargoyle ei , no Mimikteer natuke kriimustas teda , aga ta , noh , on näha , et ma olen natuke liiga low level veel . Ma pean hiljem minema , et ma nüüd enne siia tulekut respekkisin ka , et ma nüüd proovin seda Moonveil katanat , et see on mul kõrgema leveli peale upgrade itud juba , et natukene nagu nokkisin ja päris hästi töötab , et Peaks ka minema proovima teda nüüd .
nüüd kui ma olen... Ma saan nagu vibu vaata nurka visata, et ma olin muidu olin pure teks samurai. Ehk siis Uchi Katana, Hans Leaf selles Ashes of War'iga ja siis oli see Longbow koos selle Great Shot või mis ta on. Et sellega nagu, et noh, ütleme nii, et saab hakkama küll just, et mingit probleem ei ole, aga nüüd on nagu, on spellid, et nii-öelda pullimiseks ja siis Moonveil, et põhiliselt nagu teeb siis nagu magical damage, et tekstiritiga ta küll ka käib kaasas väga suht madalalt, et mul tekstiriti on 18 ainult, enne oli 60. Väike kukkumine lihtsalt. Oi, blin. No jah, aga mulle muid asja on sellest. Int on 40 ja vigor on ka nüüd 40 ja ühesõnaga. Tämmida tegi igas rohkem kui mu plus 17 Uchi Katana, nii et saab näha, et kuidas täna õhtul streamis läheb, et kas ma saan selle, seal ma tean, et see River of, või see Lake of Rot, et see ei ole üldse meeldiv koht. Ja, pigem ei. Ja plus siis see Astel, kes selle lõpus peaks see boss olema, et see ka suuredamusega ei ole just kõige kergemate kiljast, et eks saab näha, mis sealt välja tuleb siis, et kui vaja on, eks ma lähen siis kuski mujal leveldan, on korja mingi kordi muune endale kokku, et plateaule ma peaksin ligi pääsema, et mul on mõlemad medaljoni pooled on olemas ja siis ma olen seal läbi selle koopa läksin ka juba sinna tegelikult ära, et saab siis seal natuke ringi töritsuda natuke, jah. See on avastamist, kui oi, kui palju ja ma olen, nii palju, et kui ma olen nagu nüüd mõtlen, et ma teen läbi, aga ma seda 100% küll viitsi nagu osad koopad lasti jääda. Mingit, viitsi mingite lilledega ja matistada seal. Sükke mäng sükest. Nagu 100% tundub ikka väga valitud hardcore seltskonnale. See on nagu, seal on mitu variant, et kui sa nagu naudidki seda, et sa teed, nagu teed kõik absoluutselt nii-öelda checklist ära, siis on super, aga ühtlasi on ka sul võimalik ise ennast ära tüüdata ja siis nagu see muutub peit selliseks tööks, et siis on nagu juba halb. No seal on, noh, mõni koobas on vist on questiga seotud. Ma tean, et üks Kailedi koobas on Selenni questiga seotud, et sa pead nagu Selenni questi alustama, et siis sa saad sinna alles sisse enne seda. Midagi said vist vähemalt lässi väitis, et saab midagi saad ära teha ja siis meil tekis ju Discordis see nii-öelda arutelu selle üle, et kas sa saad kõigile aladele ligi üldse, kui sa mingit questi ära ei tee. Ma arvasin, et Nokronisse ja Noskellasse sa enne ei saagi, kui sa oled rannikuestiga nagu mingi teatud maale jõudnud, aga saab ikka. Kuskilt külgedelt vist natukene saab. Stradaaniga vist sa Nokronisse saad iga pidi, et kui sa radaani maha lööd, siis see auk tuleb nii keskele, et see ei mängi rolli, et Nokronisse sa saad, aga see Noskella on, ma ei tea, kas saab sinna või saa, peaks saama vist. Ma ei tea, võibolla. Aga see on ka siuke hea, et tore saladus, mida avastada. No seal on neid asja on tegelikult päris palju, et nagu ma ei kujutaks ette, kui noh, mingit rannikuesti nagu kaidima ja nagu ei käiks, siis suure tõenäosusega oleks täpselt see, et oleks radaan vahele jäänud, ei oleks seda elu sees ülesse leidnud. Noh, võibolla oleks ülesse leidnud, aga noh, need muud asjad, mingi Nokron City ja need oleks kõik täpselt tööd keitin õlgu, et no ma ei tea, kus kohas on. Aga kus juures jää enne kui pooleli jäi, siis ma tahtsin rääkida sellest, et seal on nagu osad asjad on tõesti hästi obskuursed just selles suhtes, et see running quest on ka üks moment, kus sa pead istuma spetsiifilise kreisi juures maha ja siis üritama suhelda nukuga mitu korda. Ja no alguses ei taha üldse sõna. Ja siis mõte, et kas ma teen midagi valesti või ma proovin uuesti siis. Ja seal oli mul ju tekis see probleem, et kuna ma olin seda, see lenni sa kohtad ju vaata alguses ju kahes kohas korraga, et üks on see, kus ta nagu sulle spelle müüb, mis nagu mina aru sain, siis ta ei ole tegelikult seal, vaid on tema nagu see, ma ei teagi, mimik või mingi siuka asja on seal ja siis teine on see, kus ta nagu vangis on, noh, aga kui ta vangis on, siis sa võtad ju selle, kes see on see, Aleksander, see potimees, see, keda sa lööma pead, et ta lahti lasta, siis mõtled, oi, ma olen löön seda mees ka, no. Lööd ja siis vaatad see, et no jah, aga nüüd õiges kohas siis spooni, ma ei saagi uuesti teha, no. Siis lugesin, otsisin mingi redditist, lugesin välja, et ma pean minema selle kuidagi kilpkonna paavsti juurde ja sellega nagu juttu puhuma, et see siis nagu lunastab mu patud, et siis ma saan uuesti sinna minna ja et noh, ega muidu ei oleks teadnud, ma arvan, et oleks mul see, kogu see ranni quest oleks lihtsalt poolen, jah, las olla. Oi, väga hea mäng, jätkuvalt. Aga Andri, sina ei ole Elden Ringi mänginud, mida sina oled mänginud? Mina arvan, et Tiny Tina on ka tegelikult täitsa okei mäng.
Mul oli võimalus valida kahe mängu vahel, kas ma võtan oma Elden Ringi või ma võtan oma Tiny Tina ja ma ütlen ausalt, et ma ei kahetse. Ja sa võtsid Tiny Tina või? Jah, sest et nagu ma tunnen ennast piisavalt hästi, et te võite rääkida, mis te tahate, aga mulle ei meeldiks Elden Ring. No kuule, võtta selle seisukohast, et isegi puhastaja mängida Rainer suudab seda mängida. See näitab juba seda, et Soulsi mäng on tehtud väga hästi. Mm. See ei tähenda minu jaoks absoluutselt mitte midagi. Rainerile on jah, juba eelsootumas talle meeldis Breath of the Wild, millelt nagu Elden Ring on õppinud päris palju. Aga ma olen nokkinud Tiny Tinat, ma arvan, et äkki võib-olla kokku ka mingi 10 tundi natuke peale, ma olen level 17-18 ja nagu see on täpselt see mäng, mida ma vajan öösiti, et ennast enne magaminekud nagu lihtsalt mitte mõelda, sest et ta on nagu piisavalt lollakas, ta on piisavalt värviline, ta on kiire ja nagu jah, ma tunnen ennast võibolla tõesti koopamehena, kui ma seda mängin, sest et ma ei pea mõtlema, ma olen mingi, kuidas sul see nali oli? Relv teeb pauk number suur. Et see nagu sobib mulle, ma arvan, et kui ma suudaks oma elukaaslase seda Tiny Tinat veel mängima saada, siis ma ilmselt mängiksin seda päris palju. Aga praegu millegi pärast kõik need level Discordis inimesed ka, kui nemad seda Tiny Tinat mänginud on, siis mulle see ajaliselt ei ole sobinud. Et võibolla kellegi teise läki sobivad need mängutunnid, kus mina seda mängin, et väga tahaks te kellegi koos proovida, et kuidas see on. Aga praegu lihtsalt, et on siuke, ta on nagu lihtsalt väga mõnus meelelahutus ja ma arvan, et mõnedel hetkedel on vaja seda lihtsust. Mm-hmm. Lihtsust oma ellu. Et hüppad sisse ja... ma isegi mindless värk. Täpselt, et just see ongi see sama, et kui ma olen nagu, kas või, mis me siin ka saata alguses rääkisin, et kui mul ongi mingi siin 2 tundi ja ma ei ole, ütleme niimoodi, et nagu mingi 2 nädalat mitte ühtegi mängu mänginud, aga ma tahan kiiresti seda meelelahutust saada, kus me peaks tegelema hakkama sellega, et meelde tuletama, kus ma nüüd olen, mida ma nüüd tegin, kuidas ma seda tegin, siis ma üks õhtu leidsin omal Burnout Paradise Remastersi. Ja see oli ka täpselt selline mäng, et lihtsalt võtad kätte ja nagu mängid ja naudid ja sul, noh, mõtlen, vist minul selle Burnout Paradise'iga viimane mängukogemus äkki ongi mingi 5-6 aastat tagasi miskit siukest ja nagu üldse ei ole vahet. Et sa nagu, sa võtad kätte, sa saad kõigest aru, sa tulevad vaikselt meelde, et okei, et siin on nagu mingi tüpped vaja teha ja midagi siukest. Soundtrack super hea. Mm-hmm. Kahju, et seda striimid ei saa selle soundtrackiga. Ja siis, jah, sellest, et seda Burnout Paradise ma nüüd arvan, et ma olen mingi 2 õhtut äkki toksin niimoodi, et ise on mitte alaealistele, tähendab alaealistele mitte soovitatavad jooke ja siis on nii-öelda nagu hetked ise endaga. Ja siis ma veel mängisin Gran Turismo 7, et peamine põhjus selle jaoks oli see, et me panime Porsche Eesti esindus Gran Turismo 7 alapüsti, kus siis on ka Euronixi veebilehelt saadav lisavarustus, tähendab Gran Turismo 7 lisavarustus kuulub Porsche Taycan ja siis selle raames me filmisime Risto Kapetit ja mul tule nüüd selle teise tüübi nimi meelde, natuke piinlik on. Igal juhul Eesti Porsedega ringraja sõitja. Ei tea. Igal juhul... Igapidi see Taycan on päris kõvasti nii-öelda sellest vastukaja saanud, et... Mis osas siis vastukaja? No, selles suhtes kõige, mis asja, Euronix võib autot? No jah, aga see on tegemist on elektrilise sõidukiga. Ja aga küsimus sellest, kuidas te seda tuppa toimetate? No see on vaata siuke veebilehe meil eripärad, et me ei ole vaata nagu autokaupus, et sellest tutsust on keeruline, noh, et eks ta tuleb selle veebilehe, tuleb lihtsalt see välja, et kuna üle tooted, me saame tuppa, siis noh, ma arvan, et meie transameel on piisavalt pädevad, et taikani ka saame tuppa. Kõigepealt tõmbad Sierraga seina maha ja veeretud Porsche sinna samasse elutuppa. Ja. Aga selles mõttes, et Gran Turismo 7, ma saan kogu sellest negatiivsest vastukajast selle mängu suhtes aru ja ma saan aru, et kõige suurem probleem selle mänguga praegu ongi see, et kui sa selle kafe osa oled läbi teinud, siis sul tegelikuses nagu see muutub hästi kiiresti mõtetuks, sest et sul ei ole seda sisu seal rohkem. Eks siis, et miks, mida sa teed. Eks siis, noh, ma olen kuulnud, et mõned teevad selle kafe osa mingi 4-5 tunniga juba läbi, mõne läheb natuke kauem aega. Eks siis olenevalt sellest, et kui palju sa nii-öelda nagu ise seda naudid. Ja ma tean, et seal ka just laupäeva õhtul rääkisime Gran Turismost ühe nii-öelda Gran Turismo fanatiga, kes on põhimõtteliselt kõikide Gran Turismo mängud alla mingisugused
sadu tunde lükanud, siis ta ütles, et temal käib 7 puhul näiteks jõhkrat vastu see, et kogu mängu areng on seotud selle kohvikuga. Eks siis, et kui sul varasemalt ongi, sul on see lubade teema, mis on mingis mõttes nagu takistab seda arengut, aga samas sul on see, et sa teed nagu paar sõitu ära, siis siin lükkataksegi peaes kogu sellesse avatusse, siis seal mängus, siis praegu ongi see, et põhimõtteliselt kõik asjad on selle kohviku taga kinni, eks siis kui sa ja tee neid asju läbi, siis sa ei saa oma uusi ratu, sa ei saa oma uusi autosid ja blablabla bla, bla, bla teema. Aga samas minu jaoks on Gran Turismo 7 siuke, nad on nagu väga hästi suutnud selle mängu üles ehitada selle mängijapoolse autokultuuri suhtumise peale, eks siis, et kus sul sa pead õppima seda etiketti, sa pead õppima seda käitumist, mida siis tegelikult teie autosport ja ilmselt nagu päris autosport eeldab sinust. Ja selles osas minu mõnes see kohvik nagu täidab. Et keegi ei sõida üks siis otsa ja... No jah, ja, et ta, nagu, ta kuidagi nagu soosib seda, et noh, et mingisugust nagu aupaklikust, et kui sa võtad näiteks nagu Forza Horizoni, siis on nagu, et mine lihtsalt pane hullu täiega. No Horizon on vaata teise suunikusega no, ka, Horizon on pigem on ju sõike fun arcade. No jah, ei ma saan sest täiesti aru. See, et mul jumal savi, et ma lennagi kurvi ülbed sisse ja lükkan kõik teised sealt välja, et noh, see on nagu loogiline, aga no selles suhtes neid mänge on tegelikult on veel, mis nagu õpetavad seda etiketi päris palju, et meie mängime praegu reedeti seda Assetto Corsa Competition so, või kuidas nad tähedada? No see on ka Assetto Corsa. Ma arvan, et seal on nagu seotud see SA-ga, ehk siis see, et kui sul SA ei ole piisavalt kõrge, siis sa ei saa näiteks üldse ju onlineis mängimagi minna. Ja seda SA-d nagu jälgitakse kogu aeg, et sa peadki nagu jälgima seda, et sa nagu ei sõida suvaliselt külje pealt nagu kurvi sisse ülbelt, vaid sa... Ja noh, see teadvustaja sul ütleb ka, et kas auto on vasakul, on ta paremal, tuleb sul ta selle aega kiirem auto, et sa tead, et kas ma võtan tee äärde, nii-öelda võtan aeglisemaks, et lasen kiirem auto läbi, et see lõpetab minu meest isegi nii-öelda paremini. Ma ei ole midagi Gran Turismo 7 mänginud, et Gran Turismo ei ole minu oleks nagu kunagi nagu selline seeri on, et ma ei ole, siis mul ei ole isegi breakeri rooli, et siis ongi täpselt see, et nagu, kui mul peaks olema veel breakeri rooli ka, et siis läheb natuke paljuks läheb koju. Nagu, trani on niigi liiga palju. Ma ei mõelnud selle kultuuri all nagu ainuüksi seda või nagu seda kuidagi nagu sõidu etiketti või tegelikusest ta kuidagi nagu see mängu olemus näitab sulle, et iga auto on ilus ja iga auto on omaette kunstid ja see kogus inseneeride töö, mis seal taga ja seda ongi kuidagi suuka nagu... Välja arutatud Fiat Multipla. No näiteks on ju. Aga selles mõttes, et ta kuidagi on nagu suuke... Nagu ta õpetab nagu autosid austama ja kogu seda maailma austama ja seal nagu... See nagu on mingisugune võlu, mis mulle meeldib. Ma kindlasti on. Ma ei vaid vasta, et... No sa ei saagi vajale, sa pole mängid. No jah, ma ei kaotsa mängida ka seda. Et... Ja see on okei. Okay. Jah, ja see on okei. Okay. Ma ei jõua lihtsalt kõike mängida. Et mu backlog on niigi näed suur, et hakkan nüüd selline Gran Turismo 7 ka sinna sisse nagu veeretama. Et... No ma ise olen mängutöö kontekstis juba tegelikult Eesti nii-öelda Gran Turismo entusiastidega kokku leppinud, et mängutööl Gran Turismo alasse läheb minu konto peale ja nad lubasid mulle kõik need load asjad teha ära kullale. Eks siis, et mina ise pea sellega peale vaeva nägema. Milline pettus? Elu on selline. Sa lehjad võimalused. Ma ei tea, mina pänniksin ära selle. Ma kirjutan Sonisse. Tema ei ole sõitnud neid rajasid. See ei ole üldse eetiline, kui keegi teine su rajad lahti sõidab. Ja siis ma räägin nagu sest autokultuurist austusest ja kogu sellest asjast. Ja. Kui sa pingutad, et parem olla ja siis nagu ta mängutööle sõidetakse kõik asjad lahti mul. Õige GTA mängija sõidab ilma assistid, et ta ise ja nii kaua sõidad ühte rada, kuni lõpuks võidad. See ei ole kui suurus üldse keeruline, et ma kunagi mõtlesin seda, et on hullult keeruline, et ma sõitsin alati vaata automaatkäigu hästi ja sellega, et isa on jula, ma pean hakkama mõtlema, kuidas käiku vahetada ja kõik see, et tegelikult on see käiguvahetus on väga oluline osa, sest et käigu, kui sa hakkad ka pidurdama. Puldiga ma ei ole võimeline no, sõita manuaalkäigostiga, aga rooliga ma sõidan alati manuaalkäigostiga. Ma sõitsin kunagi see... rooliga ka kogu aeg. Aga siis kaob see võlu kaobselt ära ju täiesti. Sest, no nagu... ma ei olnud nagu mingisugune fanaatik, aga mingil hetkel ma sain nagu sellest aru, et kuna... Kas siin oli praegu varjatud tootepaigutus või? Ei, mitte see. Ei, mõtlen fanaatik roolit. Ei, fanatik. Seda saab ainult fanatik veebis ka üks oskud. Ma muidugi hea meelega müüksin neuroniks seda, kui oleks võimalus. Aga noh, mul need Discordi sõbrad, kes on nagu kõik läinud mingite R-faktorite nende peale, et need on nagu
peale surunud selle Assetto Corsas, et tuleb manuaaliga sõita ja ma olen nagu aru, see on tegelikult täitsa meeldiv, et sa saad tegelikult hakata käiguga juba pidurdama. Ja, see teeb nagu pidurdamise, kõik see üksad asjad teeb tunduvalt lihtsamaks. No ta teeb nagu lihtsamaks, teine asja on ka see, et on nagu nii palju nagu nauditavam kuidagi nagu need käike lapata ja üles lapata, sa kuuled juba seda nagu seda mootori häält, et millal sa hakkad käiku vahetama ja kõik siuksed asjad, et see on nagu rooliga ja puldiga ei iial. No pult on jah see, noh pult ei ole ütleme niimoodi, et siukse simulaatorit jaoks mitte mingit moodi loodud, kuigi meil mingid venad mängivad törti ka, mängivad klaviatuuriga ja sõidavad nagu väga kõrgel tasemel seda klaviatuuriga, siis vaatab peale mõtled, et noh jah. Ma ei suuda isegi rooliga nii hästi sõita. Törtis on ka see teema, et sa nagu õpid raja pähe ja siis tead kõik need lõike kohti ja saad olla päris kiire. No ei, see on muidugi, et eks seal on ka mingid omad nagu need nipid on olemas, et ma avastasin tördi enda jaoks, et ma vaikselt õpin ka seda sõitma, et nii manuaal käigu kasti kui kässari ja kõige tulede ja viledega. Okei, okay. Enne tört on väga-väga mõnus kogemus. On. Pigem olen peale sellest, et mis rool sul on, vaata, kui sul on hea rool ka veel, siis ta teeb nagu eriti nauditavaks. Hea rool teeb kõik asjad nauditavamaks. Teil on vist on T300 RS. Jaa, aga sellest roolist on ainult see mootor alles, on kõik muud asjad on vahetatud välja. No ja sellest on see tördi paranka on ka pandud. Jah, ja siis pedaalid, käigukang, või nagu mitte käigukang, või nagu kässar vastuvalt siis sellega, kuidas tahad on, aga nagu lõpuks see PlaySeat Sensation Pro iste annab nagu nii palju ju ka juurde, sest seal on ikka mõnus sees olla. No mul on nii endal oli see Next Level Racing, et see on vaata see tool ja raamistik on nagu eraldi, et see raamistiku kasutada ka tavalise tooliga, aga seal oli nagu kuidagi see raamistik nagu, ma ei tea, minu ajaks on ta nagu ebamugav, et mul jalad väsivad ära pedaali peal. Et ta on nagu sellest ime, ebaloomulikus asendis, et jalad on kuidagi nagu krampis kogu aeg, et nüüd ma proovin seda PlaySeat Trophyt, mis nad nüüd see on suus, ja mis on nii-öelda nendele Direct Drive roolidele ka mõeldud, et sellega on nagu väga mõnus sõita, et seal ma leidsin nagu täpselt õige kaldenurga ja kõik asjad ja ta on piisavalt pikk, et ma saan jalad nagu praktiselt välja sirutada ilust, et sellega, aga tal ei ole seda, see probleem, et tal ei ole veel seda käigukangi või kässari hoidikud. Okay. Et see väidetavalt peaks nagu maikuus tulema, et siis ma saaks ka nagu selle sinna külge panna. Aga kuhu sa paned selle seal? Ta käib kuugi külje peale lihtsalt. Aga ma mõtlesin, et see, nagu see tool ise tundub niivõrd kompaktne ja siuke nagu pigem on mõeldud selleks, et sa saaks seda kokku panna, et näiteks seda PlaySeat ei, sa kokku ei saa panna, sa ei saa seda kokku panna. Okay. See on nagu, ta on nagu siuke, ta näeb välja nagu saaks, et tegelikult teda on hästi lihtne nagu nii-öelda eest ära tõsta, sest ta on ülikerge. Okay. Ta on hästi kerges metallist tehtud, et see põhimõtteliselt nagu mul oli rool, pedaalid, kõik asjad, et küljas ma tõstsin kahe käega tulles, viisin autosse, et näed, ma viin nüüd selle sinna poodi nagu tema, et hästi kerge see on. Ja siis tal käib noh, põhimõtteliselt samamoodi peaks siis tulema nagu nendel need tavalised, need Alcantara ja need PlaySeatid on kuskõik külje peale, siis eraldi nagu vaata raamistik, et paad külgis saad kässa juba olla. Sest et nagu seda PlaySeat Sensationit on ka kahekesi väga raske tõsta. Ja ma tean seda, et kui ma panin ma mäletan seda, et kui ma esimest korda seda kokku panin, et me tegime Stockmanni poes, oli mingisugune demopäev ja siis mängisime seal 100-tollise teleka taga, mängisime kui ma mäletan, kas mingit Gran Turismot või Forsat, ühte me midagi neist me mängisime ja siis ma pidin selle tooli nagu kokku panema selleks, et kas ma panin terve päeva seda tooli kokku. Need kaks komplekti me panime 8 inimest ja ka 8 tundi seda kahte tooli kokku, et see on siuke korralik lego nagu. Et sa vajadki selle jupid paad laiali ära, siis no jah, et aga mis nüüd, kuhu täpselt käib. Aga lõpuks ma panin seal ikkagi, midagi panin valesti, et ta oli natukene nagu, siuke, nagu viltu oli. Et okay. On jaha, et kui sa peal istu, siis ta nagu kõikus natuke, siis ma pidin seal kõik ruvid lahti keerama ja ülesanges midagi nagu pingutama seal, et ta muidu on nagu hea tool on tõesti, aga ta võtab palju ruumi, et see tähendab seda, et sul peab kodus olema ikka hullult palju ruumi selleks, et see ära mahutada. Nõus täiesti. Stenni ei kuidagi väga vaikseks. Ma tegelesin ühe teise asjaga, et saate lõpus oleks ka lõbus. Aga ma arvan, et me oleme rallisimulaatorite osa ära heietanud. Siis on hästi, sellepärast, et ma jõudsin ka põhimõtteliselt valmis. Aga sellised olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal juba uued mängud plus Elden Ring tõenäoliselt jätkub. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on selline kena, tore nupuke nagu Join. Sellele vajutades saate toetada meid meie tegemisi juurdepääsu mustale saatele. Sellele nupule on vajutanud juba Katri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja, X, Rasmus, Andres, Öru, Rein, Tonisium ja Juss. Aitäh teile kõigile!
meeldetuletus lisaks kõigele muule, siis saate ka YouTube'is live streami ajal tõenäoliselt videot on niisama ka kasutada emojisid, näiteks Andri näoga. See tuletab meelde, et võiks varsti live streami teha jälle YouTube'is. Mm-hmm. Ja aitäh ka Henri, kes meile jätkuvalt sisukordi loob. Level1.ee, sealt võite leida kohe-kohe varsti, kui mitte juba praegu artikli Leho poolt, kes pani ritta vähemalt 23 erinevat FPS järge, mis peaks selle aastal ilma, mida tasub mängida, oodata, pilku peal hoida. youtube.com/level1.ee, seal Andri streamib kohe varsti. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad 13 Sentinels Ages, mis iganes RIM Nintendo Switchi peal 12. aprillil ja Road 96 PlayStationid, Xboxid 14. aprillil. Ja siis, mis veel aprillis toimub... 12. aprill oli see. 14. aprill on see teine asi. Jah. Mis veel aprillis toimub, siis mängutöö. Andri, sinu ettevõtte. Ma just mõtlesin, et ma räägiks natuke mängutööst ka sükkustest asjadest, mida me võibolla tegelikkuses enne üritust tavalikult välja ei hõikagi. No nii. Et jah, mängutöö 23. aprill kinas Sõprus, hakkab kell 9, loodetavasti me saame ka inimesed kell 9 sisse lasta. Teadagi Sõpruses on alati see aja nihestatus. Ja mängutöö tuleb seekord 18+. Ta tuleb nüüd oma olemused eksklusiivsem, eks siis, et me tahame kuna Sõpruse saal on väga väike, sinna mahub 4 korda vähem inimesi kui viimasel ülemiste mängutööl näiteks oli, siis programm ja sisu ja ka pileti hind on pandud selliseks, et sinna tuleksid need, kes päriselt tahavad tulla ja kõik need, kes tahavad tulla, mahuksid sinna ka ära. Kõige suurem võistus mängutööl tuleb kivipaberkäärid. Mis arvate, mis auhinnaks on? Pak paverit. Käärid ja kivis. Oot, nii nüüd võid öelda. PlayStation 5. Yeah, baby! PlayStation 5 tuleb mängu tööle ja lihtsalt viska näppe põhimõtteliselt. Kas see on siis päris või on see pigem see, et sa oled ostu õiguse? Ei, see on nagu päriselt. Siit kui poodi tuleb, siis saad. Meil oli mõte, et kuidas teha mängu tööle turniiri, kus kõigil on võimalus. Eks siis, et sul ei ole see, et sa nüüd oled 15 aastat FIFA-t mänginud ja sa kuulud ühte nendest neljast inimesest, kes viimased 15 aastat kõik vabandust mängutööd ei ole nii palju, viimased 10 aastat kõik FIFA-turniirid on ära võitnud. Või siis näiteks Tekken 7, mis tuleb samuti mängutööl turniiriks, et siis sa oled põhimõtteliselt viimased 10 aastat kõik kakkusmängude turniirid mängutööl ära võitnud. Eks siis me nüüd anname ka kõikidele teistele võimaluse. See on päris hea, ütleme nii. Ja kuna üritus ise on hästi meelelahutusele orienteeritud, siis sellel hetkel, kui kõrval siis hakkavad FIFA 22 või Tekken 7 turniir, siis üritus algab kivipaberkääride turniiriga, mis saab kogu tähelepanu endale. Kui kivipaberkäärid on läbi, siis me hakkame kinosaalis üle kandma kas siis FIFAt või Tekkenit. Mängutööl on ka meelelahutus päris palju, näiteks näeb wrestlingut. Üks Kanada tüüp versus Eesti tüüp teevad, ma nüüd otsin kohe selle nimetuse üle, False Count Anywhere, mm-hmm. Ehk siis lubasid täita terve kinosaali kukkumistega. See on päris rets. See kõlab juba valuselt. Mõte sellest. Ma loodan, et tehnika jääb kõik terveks, mm-hmm. Et nad sinna peale ei hakka kukkuma. Ma võin, et sinna lava ette või mingid lauad panna, mis on nagu ekstra välja ostetud. Kas toolid ka, te võtavad... Klaptooliga lihtsalt. Klaptooliga, jah. Et no selles mõttes, et eks siis ole näha, mis nad seal nagu täpselt teevad. Ja meil tuleb ka freestyle soccer näiteks sinna. Ja kui kogu programm saab läbi, siis tulevad DJ-d, VJ-d ja põhimõtteliselt siis kõik, kes kunagi mängutööga seotud on olnud, saavad kõik asju näppida katsuda, sotsialiseeruda, võib-olla natuke lõut juua. Ma olen sulle FIFA kohavalt huvitava idee, et mul peaks vist isegi kodus alles olema FIFA 13 plaat, kus mängus ei ole palli. Siiani ei ole see palli või? Jah. See on, tegelikult on see, et ma olen näinud kolmel mängul, 2X360 versiooni ja üks PS3 versioon, mis oli graafiliste anomaaliatega ja mängus üle palli. Ja tegelikult on videotus, et on näha, kuidas mängijatel aegad nagu mingite klitside tõttu kaovad nagu ala, nii-öelda põlvedest alla pooli jalad ära, aga mängus palli ei ole.
sa saad mängida nii nagu päriselt mängid FIFA-t, aga lihtsalt sina palli ei näe. Kas see on nagu siis sul on mingi füüsiline plaat, kus sa oled nagu mingi kriipsud end selle palli koha peal, et ei loe seda sisse? Ma ei oska öelda, plaat ja kõik asjad näevad korralikult välja, täiesti nagu ideaalses korras peaks olema, aga mängus palli ei ole. Ja see on, okay. No, ma üritasin seda mängida, see on tegelikult kus juures üli fanna mängida. Okei, no see kõlab päris põnevalt. No, ma arvan, et need, kes on nagu FIFA-t nagu oksendamisega mängid, need suured annusega jagavad ära, et kuidas, mis on, aga sellegi poolest on jumala äge mängida, vaata, palli ei ole. Okei, me saame sinna panna mitte pallita FIFA ala püsti. Lisaks tulevad arvutitargaga sinna kuus sellest high-end PC-id, kus me kavatseme panna single player mängud, mis on väga moodide sõbralikud. Näiteks eesmärk on GTA 5 graafiliselt täiesti puruks moodida ja siis sa saad seal seda nautida. Ja vaata, mis me siin veel kirja olen pannud. Muidugi Comedy Estonia koomikud on seal koha peal. Death and Taxisi, Eesti videomängu Death and Taxisi loonud Placeholder Games tutvustab seal oma uue mängu demo. Samuti on Game TV Estonia seal väljas, teiste Eesti videomängudega arkaadid tulevad, Level Up videomängu muusium on seal koha peal ja siis loodetavasti on tegemist väga-väga mõnusa meelelahutusliku üritusega, kus no see, saame suhelda. Nagu kunagi oli chill üritus. Jah, chill, no. Ja, täpselt. Chill ka kõikide teiste jaoks. Kes üritusega seotud on. No, ma saan aru, et need, kes üritust läbi võivad, et neil, nende jaoks ei ole see chill. Et... No ma tahaks öelda, et chillim kui nii mõnigi teine mängude. Jah. No võt siis. On mida oodata. 23. aprill. 23. aprill kinnas sõprus. Piletid tulevad varsti müüki Leveli veebipoodi Laegas. Mm-hmm. Laegas.level1.ee vaidke silm peal, et olla esimeste seas, kes mängude pileti endale ostavad. Aga... Liiu moodiste juurde, kus ei ole mingit chilli ega hängi, on E3. Sest... Ta siit öelda, et ei ole E3. Jah, sest seal ei ole chilli ega hängi, sest E3 ei ole. Ei ole. Oodi, kas need... E3 canceldati ära. No, seda ma sain aru ära, aga mõtlen, kas Microsoft ja need mingid suured tegijad mingid pressikad ei tees? Tõenäoliselt teevad, ma arvan, et kõik need pressikad ja värgid koondatakse sinna Jeff Keighley Summer Game Fest alla. Sest tema ikka enda asja korraldab, teeb seal mingi kuredi selle suure opening nighti ja kus ta siis töllerdab seal lava peal ja tutustab uusi mängudemosid ja mida iganes. Ja näitab reklaame. Näitab reklaame ja räägib, millistest sarjadest ta tulevikus osaleb ja mida iganes veel. No see oli tegelikult oli näha juba päris mitu aastat järjest, et E3 hakkas nagu ära vajuma ja kuna ta on nii USA kesknevad, aga Euroopa turg on nagu nii palju suurem, et siis on järjest rohkem ja rohkem panavad nii Sony, Microsoft kui kõik teised panavad ju nii Paris Game Show kui ka siis Gamescom on ikkagi vajadlamatult kõige suurem praegusel hetkel. Aga seal on ka vist, ma arvan, et see ajastatuse põhjus on olnud selline, et kui me Gamescomil saame päriselt katsuda neid mänge, mis aasta lõpus ilmuvad ja see kolm majastuse mõttes on lihtsalt sellises kohas, kus umbes saadki nagu näidata klippi, et siuke mäng tuleb välja. Et nagu midagi kuidas... saad ikkagi proovida ka. No, jah, aga see nagu oleneb, et ikkagi nagu mänguarendus on põhimõtteliselt nagu oma olemuselt selline tööstus, kus sul nagu, et noh, mäng on mäng põhimõtteliselt mingisugune 2-3 kuud enne mängu ilmumist alles, see on see hetk, kus kõik need asjad pannakse kokku oma vahel. Ehk siis, et enne seda umbes sul ongi kas siis nagu mingisugune piiratud demo või mingid siuksed asjad. Et mina arvan, et Gamescomi kasuks räägib lisaks asukohale ka see ajastus ise, midal Gamescom toimub. Väga tahan minna see aasta, väga-väga tahan minna. Mm. No, mu keha vajab seda, neid kümmeid tuhandeid samme. Praegusel hetkel vist peaks toimuma, et kui COVID-iga siin midagi nagu hullemat ei tule või siis ühe teise konfliktiga, et siis nagu loodetavasti ikkagi toimub. Et tahaks ka üle pika aja käia messid, et ole väga pika aja, kes on käinud. Pole näinud inimesi. Tahaks olla seal higiste inimeste keskel, oodata tund, et saada mängida järjekordset Call of Duty. Ja, no mõtlen, mis järjekorras me kõige kauem ootanud oleme. Võibolla Battlefieldis ootasime kõige kauem. Võibolla. Mingisugused EA asjad olid, sest et neid me seal nagu ärialas ei saanud proovida. E3-le ootasin 9 tundi, et PS viitataks. Jesus Christ. 15 minutit proovida. Ja vaata, mis juhtus. PS Vita oli just oli välja kuulutatud, siis ma istusin nagu 9 tundi, et okei, mul oli, endal oli DS, oli kaasas, ma mängisin DS-i seal.
milline disrespect põhimõtteliselt. Siis teine kaaslane, kes oli see, see siis hängis igal pool ringi, tõi mulle vahepeal jooki ja süüa ja sinna järjekorda, siis ma muudkogu istusin ja istusin ja istusin. Ja mis selles söögist ja joogist, nagu selle 9 tunni jooksul sai? No ma sõin kõik ära, mis ta vähegi mulle ette tõi. Aga nagu välja ei olnud vaja tulla või? Ei, vahepeal me tegime ikka vahetuskõnni, okay, okay. Tema tuli minu asemele, et ma käisin kiiresti vetsus ära, siis tuli... Ei no, jook tuli topsiga. Ja, kaks ühes. Et E3-el väga nagu sõksid alasid ei olnud vaata. Noh, mingid alad on nagu, aga sõksid alasid nagu Gamescomil vaata on see... nii-öelda see trade visitoride ala, et sul on nagu väljaspool nagu järjekord, sest saad rahulikult käia ja proovida, et siuks klass on nagu hästi vähe. Sest et kogu E3 oligi nagu trade visitorile, eks siis see oli kinni nüüdus. Ja ei olnud ju jah, tavainimestel ei olnud üldse lahtigi, et noh, E3 need ägedamad asjad olidki need pigem need pressikonverentsid, need suured, et need olid nagu kõige ägedam osa. No jah, see oli see, mida nagu ise sai ju ka vaadatud otseülekande vahetusel, aga noh, just ongi see, et nagu Gamescom on see, kus sa lähed ja koged seda kõike. Ja pluss nagu meil on Gamescomile nii palju lähemal minna kui usasse, et Gamescom on tõi. Kohal. Täpselt, täpselt. Kiviga visata põhimõtteliselt. Kõige lihtsam on veel see, et nagu Kölni hotelli ei ole mõtet võtta, seal on nagu need hinnad on rämedalt üles ülevatud, pigem sinna on Bonni, sest Bonnist Kölni on... on 15 või 2 minutit rongiga sõita ja sa põhimõtteliselt sama rongiga saad otsa nagu selle messikeskus ette ka, et sul on nagu üli lihtne on minna. Me tegime alati seda, et me võtsime võimalikult messikeskusele jalgsi tee kaugusele Airbnb ja siis see kuidagi nagu no meil oli hotell, oli ühe korra olimegi Bonnis niimoodi, et meil oli hotell oli suht rongipeatusele lähedal, et sõike nagu mingi 10 minutit jalutamist, siis hommikul olidki täpselt käisid söömas ära vaid oma treeni kokku, läksid rongi peale, rongiga sõitsid põhimõtteliselt nagu 20 minutiga sõitsid otsa messikeskuse ette ja marssisid seal maha ja 20 taskus ja olid messid juba, et hästi lihtsalt käis. Et pigem oli probleem see, et sa pidid nagu õhtul siis, kui tahtsid seal mingit partneritega välja sööma minna ja lõbutsema, et siis oli vaata nagu tagasi saamine Bonni oli vähe keerulisem, kuigi seal taksoga tegelikult saab ka ja taksohinnad ei olnud küll see midagi väga röögatud suurt ei olnud. Et... Aga mis te ennustate, kas E3 on läbi? No ESA, ehk siis Entertainment Software Association, kes seda korraldab, ütles, et no, järgmisel aastal oleme tagasi paremini kui kunagi varem, nagu öeldakse, aga ma arvan, et see on juba aastaid hingitsenud ja inimeste, ka nii-öelda tööstuse inimeste entusiasm selle ürituse osas on aina leigemaks muutunud tänu igasugustele skandaalidele ka, milles see ESA on sattunud. Ja seal pigem on see asukoht ja see turu suunitlus on nagu sõike, et ta on nagu nii tugev, et ta on ainult USA turule nagu suunatud, et sul on kõik nii-öelda need inimesed, kes seal väljas on, noh, kes räägivad sulle mingitest asjadest, kõik on täpselt see, et noh, põhimõtteliselt kui sul Ameerika firma nime ei ole, siis noh, väga seal mõtet nagu jutustama minna ei ole, sest nad otsivad nagu USA turule just oma väljundit, noh. Et Gamescoming on vähe lihtsam, see on nagu Euroopa plus siis noh, Aasia ülendaselt ka kõik koos, et seal väga vahet ei ole, kus kohas sa oled, et nagu ta ongi suunatud nagu tervele maailmale korraga. See on siis business wise, et ma nii-öelda vaatan nagu seda Euroniksi enda nagu seisukohast just, et T3 oli pigem oligi siuke äge tore, saab vaata nagu ägedeid asju, aga... Mina ise kardan ka seda, et T3 aeg on läbi, võibolla nad võibolla ühe aasta, võibolla ka teise aasta nagu proovivad seda teha, aga lihtsalt see mõte, kui mul kunagi väiksin oli, et jah, et T3 on see unistuste reis, on ja siis ma arvan, et kui praegu selle nüüd kas järgmisel ülejärgmisel aastal ette võtta, siis kindlasti pettuks. No need ajad on läbi, jah. Saame ilma hakkama. Gamescom on kindlasti ägedam. Rääkides asjadest, mida tänavu enam ei näe ega saa kogeda, siis Fast and Furious Crossroads kaob aprilli lõpus müügist. Oh no. Fast and Furious Crossroads, kes siis ei mäleta, on see automäng, millega ühel aastal lõpetati The Game Awards, see kõrgpunkt, see kõige-kõigem krooni juveel, Jeff Keighley enda isiklik õnnistus anti sellele mängule, Vin Diesel, Michelle Rodriguez tulid sinna lava peale ja ütlesid, et vaadake, kui äge see mäng on ja siis see ilmus ja see oli suhteliselt rämps. Ja nüüd lihtsalt see kaab müügist ära. See, mis see Forza oma oli, see oli äge tehtud tegelikult. Jaa, see oli tõesti tuus.
see oli nagu, noh, seal oli näha, et nagu, et on võetud nagu Forza see, kõik see nagu hea osa ja siis on lihtsalt see, et meis kinnime nüüd asjad ära, aga ta oli nagu hästi tehtud. Yeah. Panid sinna Fast and Furiousi autod ja Ludacris natuke rääkis peale ja juba oli hea mäng, et rohkem ei oldki vaja. Minu mõelest ta nagu seda sorti litsentsitud nii-öelda reklaamtooted võiksid tõesti pigem nagu lüüa käed mingisugus olemasoleva seeriaga ja siis teha seal mingit nalja, kui ise hakata pushima ja tegelikusest nagu mitte hakkama saada. Mm-hmm. Sul on auto, Rocket League. Näiteks? Forza Horizon. Mm-hmm. Sobiks väga hästi pöönud paradis kindlasti. GTA. No GTA, jah. Seal on raske, seal on ainult välja mõeldud autod. Need for Speed. Mm-hmm. Saaks ju väga palju. Yeah. Mingit ei pea hakkama mingit... Välja mõtlema mingit... Yeah. Mingit teeme jura. Teraldiseisu mängu ja teenime raha. Mitmes Fast and Furious see oli, no, et kui me filmi ikka juurde arastame, siis mingi 37. Kindlasti. Nad ju lasid, avastasin alles hiljuti, et nad lasid mingi teise mängu ka välja Fast and Furious, mis oli mingi sõike, mingi multikapõhine. Sest on, eksisteerib mingi, oota, me pean nüüd üles otsima selle. See oli mingi hästi imelik, kartuun. Spy Racers, Fast and Furious Spy Racers, 2019 ilmunud. Oh. Selle on 6 hooaega. Aha. No jah. Aga selle põhjeldati ka mäng. Jätkates mängudest, mis vaevlevad probleemide küsis, siis Call of Duty Warzone, kui te olete mõelnud, et millal võiks näiteks uus kaart mängu jõuda või siis ka näiteks vana kaart, siis sellel on hea põhjus, miks sinna siukest suur tuud sisu ei jõua. Mäng on liiga suur. Ja see tähendab, et kui nad midagi sinna niivõrd suurt juurde lisaks, sa peaksid mängu uuesti alla laadima. Ja see on mingi kõrdi alla 100 gigaveits. Kas see on ka kuskil nagu mingisugune konkreetne põhjus toodud, miks Call of Duty on nii suur? Sest... Kas see nagu pigem nagu kõlab nagu mingisuguse osakonna tegemata töö? Ma ei tea. Optimeerimata on need asjad. Sest et nagu kui me räägime suurtest mängudest, siis alati me räägime Call of Duty'st. Mm-hmm. Ma Call of Duty lõpuks on see, et kui sa võtad selle mingi nii-öelda single player osa ja selle kõik kogu kubalt sa paed kukku, sest ongi ja sul mingi kordi ma paksid 200 giga. Jah, täpselt. Ja siis sul on PlayStation 5, millel on 480 giga. Ja rohkem on 700 vist. Oli 700. Mm-hmm. 700 kandis peaks olema peost. No iga pidi sa paned Call of Duty peale ja... Siis ongi 480. Kahe aasta pärast paned Gran Turismo, mis on ka kindlasti juba 200 giga suur. No, ja ongi. Ja kõik. Põhimõtteliselt ketas täis. Mm-hmm. Eeldatavalt siis on põhjus, üks põhjustest vähemalt see, et neil on realistlik stiil, mis tähendab, et on vaja panna kõrgema resolutsiooniga tekstuure, mis võtavad rohkem ruumi. Võrreldes, no ma ei tea, Fortnite, mis on siuke hea lihtne, stiililiselt. Kiks nagu, noh, tekstuuride osas ma saan nagu sellest aru, aga selles mõttes, et sul ei ole ju iga asi sama tekstuuriga, sa ikkagi taas kasutad neid asju. No jaa. Ei kasuta kus juures. Et ma olen näitanud selle, et oli Black Ops 4 ja meile tooti remonti plaat, Black Ops 4 plaat. Et te pidavad lugema. Mingid näpu jäljad olid peal, ma puhastin selle ära, panin plaadi, ma võisin Xboxi selle sisse ja plaadi pealt kopeeriti 83 megabaiti ja 84 gigabaiti tõmmati internetist. See oli juba Black Ops 4 nagu suuke lõpuhetk oli käes. Okay. Mis tähendabki seda, et sul tegelikult plaadi peal nagu mingil hetkel ei ole enam ühtegi faili, mida tal vaja on, et ta plaadi pealt enam see 83 megabaiti sulle, no see ongi see end user agreement. Menüü. Kas sa oled nõus, et sa mängid seda? et see mäng kuulub sulle selge, ma tõmban nüüd selle info sulle alla ära ja siis ülem panen nagu netis. No. Okay. Et see oli nagu täpselt see, et vaatasid peale, mõtlesin, no jah, et milleks seda plaati siis üldse kaasa on vaja. Võiks ju koodiga siis anda üldse. No jah, nüüd antaksegi. Call of Duty Live Operations lead Josh Bridge citeerin, ma ei viitsi tõlkida, aga ütles, et so there's a technical problem, the install and reinstall sizes are fucking crazy. Ja siis ütles ka, et if we pulled out Caldera, ehk siis mis praegune kaart on, and said, okay, we're going to drop in Verdansk, this could mean redownloading the size of Warzone. And every time we've done that,
we lose players. Ehk siis iga kord, kui nad panevad mingi uue kaarti, siis nad jäävad mängijatest ilma. See on jälle need inimesed, kellel on mahu piiranguga internetid. Yeah. Ja siis Ameerikas on see suhteliselt problemaatiline vist. See on netiga perses. Mahu piirang ja ilmselt nagu mingisugune ketaste suurus ka selles kontekstis. Ja elad kuskil maal, ja. Sellega seoses ma sain omale studiosse lauaarvuti ja siis ma sain nüüd omale kolleegi ja siis mõtlesime, et me paneme talle ka, nagu et ostame talle ka samasugus lauaarvuti ja siis ma hakkasin nagu vaatama arveid. Ja siis, et nagu peaks olema ju selle arvuti arve, aga millegi pärast seal on nagu üks terane ketas ja arve peal on üks nagu nelja terane ketas ka. Mhm. Ja siis tuli välja, et ma ei olnud seda nelja teras ketast ära seadistanud ja siis nagu mingi, sinna saab nii palju Call of Duty siit teha panna. Oi, minul on PC-il on ainult 480 gigane SSD NVMe baasil tehtud ja mul on kogu aeg 200 giga vaba ruumi. Minu enda isiklikul lauaarvutil on mingi 28 tera vist või? No sa tegelikult mingid video töötud sellega ka. Me tegelikult mingi jamaga ja sõnaga tegelikult mingi andemahugana. Miks sa tegeled sellega? Olin noor ja tegin lollid valikud ja siis enam ei olnud tagasi teed. No jah. Rääkides lollidest valikutest, kas te mäletate sellist mängu nagu Marvel's Avengers? Ka tema vaevleb, või õigimine, ka see vaevleb praegu tehniliste probleemide küsis või vähemalt hiljuti vaevles. PlayStation 5 peal mäng crashis ja siis internetis arendajad ütlesid, et meil on väike siuke fix, väike workaround, ainult et siis peab enda kampaania ära nullima. Oota. Kogu Marvel's Avengers'i kohtast. Oota, kas Spider-Man on lõpuks seal olemas või ole? Jaa, on küll, jaa. See oli suht sit. Nüüd mõtleta. See oli ju mingisugune ulla flava ja Blaker saab ju Spider-Man, Xbox ei saa seda asja. No jah. Sa mõtlesid, kujutasid ette, et või noh, vähem mina kujutasin ette, et ta tuleb nii-öelda sarnaselt nagu need teised karakterid, seal on nagu mingi suur kampaania ja mingid värgid särgid on, aga tegelikult seal on mingid koomiks. Thor skinnit jala lihtsalt Spider-Mani. Tõmmas. Spider-Mani see mustriga haamer ka lihtsalt. Tegelikult, no ikka tegelan on eraldi, aga seal on nagu mingi paar üksikud sellist koomiksilaadset katsiin ja siis teed neid samu missioone, mis sa oled ikka teinud seal vahepeal. Ja kuna need vastased on suhteliselt mõtetud, siis aga selle jaoks, siis ei olnud seal eriti huvitav. Selle jaoks, et juhtuks juhk asi, siis keegi peab seda nagu arendajatest veel nagu tegelema selle mänguga. Ja siis selle jaoks, et see probleem välja tuleks, siis nagu keegi peab mängima seda mängu. Jah, keegi ikka mängib seda. Tarmo raudselt mängib. Mm-hmm. Kas Tarmo või tema lapsed? Ei, Tarmo ei pigem ikka. See oli tema jaoks oli mingi ull hea mäng. Mm-hmm. See on nagu mingi viha ise enda vastu, kus oli ostnud teos. See oli Tarmo Tiny Tina. Ah, okei, jah, ei, siin ma saan aru. See oli nii-öelda halb hea mäng. Jah. Tal on ka siuke lihtsalt, no lähed, et nagu toksid ja siis saad mingit luuti ja sa vaatad, jee! See on rämps. Kuidas, et? Mindless siuke. See on väga mindless, jah. Väga mõtlema ei pea, lihtsalt lähed tammid. Äkki me peaks hankima selle mängu omale või? Äkki mulle meeldiks. Samas nagu see, mis ta nüüd oli, Guardians of Galaxy oli väga hästi. Seal oli, noh, okei, tegelased nagu ei näinud välja nagu filmis, kõik ootsid seda, aga sellegi poolest nagu see huumor ja kõik olid nagu oma koha peal olema. Seal oli isegi parem sellepärast, et nad olid tunduvalt oma näolisemad, aga Marvel's Avengersi puhul nad nägid välja väga sellised plastilised nagu. Noh, et nagu sellised, et filmiversioonid, mis on Wishist ostet. Sellega seoses ma tahtsin seda Guardians of the Galaxy't mängida, aga millegi pärast mu Game Pass otsustas, et mu raha ei kõlba neile enam. Aga see Guardians of the Galaxy oli väga hea mäng. See oli tõesti fun. See oli ka üks nendest reede õhtustest, kus ma mõtlesin, et nagu laan lihtsalt tunniku asju alla selle jaoks, et mul ei ole midagi mängida, aga mul on nii palju mänge. Millegi pärast ma olisin Burnout Paradise, aga nüüd ma seda kaha enam ei saa mängida. Aitäh, Microsoft! Ma ei saa aru, mis ma vahepeal valesti olen teinud. Kogu aeg muidu on PayPali pealt raha maha võtnud, kõik töötab enne. Ma ei, mul töötab küll PayPali kellust. No, palju õnne, mul ei tööta. Raudselt mingi kasutaja error. Ei, no ei kindlasti, aga nagu ma ei saa kirjutada ka neile, vaata, kuulge, mul on probleem, siis kus sa pärit oled Eestist? Ah, miks see konto USA's on? Aga võibolla see ongi see nii-öelda EU ja USA, et mul on UK konto. Mul oli ka UK konto enne seda. Ei töötanud, ma hakkasin probleemi otsima.
Sa tõstsid USA-s ümber ennast, no? No, mõtlesin, et äkki see oleks lahendus, no. See tundub väga veider. Tõsta no, Eesti alla ennast, no? Siis ei ole midagi kasutada vaata. Nagu ka praegu, vahet ole, ei ole. Lähed sinna sisse, vaatad kolm mängu, mida ma saan osta. On see lihtsalt. Minecraft on. Minecrafti saad osta, jah. Minecrafti demo, jah. Osta. Mängi demo. Minecrafti ja demosid. Robloxit, jah. Ma muidugi sellest ei saanud aru, et eelmine saade oli vaata see PS Plusi oma, et see kõige karmimasse tulevad siis nende uued need demod ka, et but why? No et see ei peaks maksma kohe. See on nagu peaaegu nagu Game Pass, aga ilma selleta, et sa saaksid neid läbi mängida. Jaa, aga miks see demo, miks ma peaksin demo eest üldse maksma? No vaat, see on juba eraldi küsimus. Aga kas nagu demo või trial? No trial, aga no, see on põhimõtteliselt demo. No trial on ka ikkagi see, et sa saad teatud maani ju mängida, näitab nagu sulle no, hästi natukene, tihti peale näitab seda kõige paremat osa, mis peaks tekitama selle, ma tahan seda. Kõlab nagu reede õhtu klubis. Ma eeldan, ma ei ole muidugi... Tegin nii hea nalja, tein aernud seda. Jah, see oli väga hea. Ma eeldan, et see töötab siis sellisena, et sa saad nagu algusest mängida alati, mitte et ei ole mingit lõiku, on ju. Ja siis kui nagu kavatsus osta saad selle salvestuse edasi kanda, et siis ta nagu veits... hästi pisut meegib sentsi, aga no ikkagi no, pigem nagu aasta 2022 nagu ei peaks enam siuksed ärimudelid olema. Eks ta ei olegi kõige loogilisem. Aga mis meil sellest, meil ju ka PlayStationit ei eksisteeri Eesti jaoks. Tähendab Eesti eksisteeri PlayStationi jaoks. Eks saab näha, et kuidas need, et nüüd tuleb mulle jälle mingi unikaarte tuleb juurde, mida müüma hakata, et kas nad Eestis üldse toimivad ka. Ja noh, see Plikar 3, see emulaatori teema on ka muidugi, et noh, suur kuradi tehnoloogia firma ja mingisugused kuradi ma passid kuskil põlve otsas on ammu juba PC-il ja selle Plikar 3 emulaatori valmis teid, mis töötab jumal hästi ja siis te ei suuda nüüd valmis teha. Ostke üle, noh. No, no seda mõtlengi, et nagu mingi ostke üle siis, noh. Ma arvan, et Nintendo oleks võinud ka ju mingi 64 emulaatorid on kindlasti nagu mingid kuradi röögatult häid. Ja väga-väga nagu, head on need juba. Noh, et oleks võinud ka selle asemel, et mingisugus käkk nagu sinna switchi peale teha, et oleks võinud ka ju lihtsalt öelda, et näed, siin on kuidagi 100 000 taala, et antke see kuidagi emulaator siia. Ma arvan, et emulaatori vennad oleks täpselt. Meil, kus juures ühel koosolekul oli lause täna, et tihtilugu üleosta on odavam, kui ise hakkada tegema. Nii kui nii nad ju vaata tegelevad nii öelda mingis osas piraatlusega, kuigi nad ei ütle seda, aga noh, seal mingi 100 kilo nagu visata või ma arvan, et need vennad oleksid mingi 100 kilo suure tõenäosusega nõus. Ja siukest näpud... ettevõtete jaoks 100 kilo nagu mingisugune 10% mingi turunduseelarvest kuhugi. Ma arvan, et see ei ole 10%, ma arvan, et me räägime siin mingisugusest 0,001%. No kui me võtame mingi no, Eestisuguse riigi või nagu ala Baltikumi või? Me võtame Sony ikkagi, siis no, Sony kohavalt, Playkari kohavalt peaks olema mingi 100 000 taala peaks olema tõpuksuke keegi isegi usu, ma arvan, et nagu raamatu pidada, et isegi näeks seda, et kuhu midagi ära kaduma. Midagi ei muutu. Konto teis on ikka sama. Aga me maksime mingi 100 kilos arve ära. Ok. Ja uudistus viimase asjana saate näha, kuidas sünnivad podcasti pealkirjad. Räägime pornost, räägime Twitchist. Twitch kunagi hiljuti tutvustas sellist süsteemi, et sa saad, sinu jälgijad saavad raha eest boostida su kanalit, mida rohkem boostitakse, seda ka populaarsem sa oled, sest tõusid sinna esilehele ja nüüd hiljuti vaadati, et oi, porno on esilehel. Juhu, siis võtame ära selle süsteemi ikka igaks juhuks. Mida nad ootasid? Ma ei tea. Twitch tavaliselt teeb selliseid huvitavaid valikuid. Ja siis alles pärast saab aru, et võibolla ei olnud kõige parem. Eks noh, Amazon tahab ju ka oma raha saada. Amazonil ongi ju seda liiga vähe. Jaa, aga Twitch maksis ka 970 miljonit vähe. Mis sinna aga need ära asjata? No ma arvan, et Jeff Bezosele see miljard nüüd siia sinna visata, et see on ka, et konto pealt läks midagi maha. No jah. Midagi ei muutu. ma ei saa aru, mis siin juhtus just. Numberis muutus. Ma ei juba tuli tagasi, sorry. Ma ei päeda. Ei jõua nagu jälgidagi. See on mõttes, et mulle meeldib see, et Twitchi tegelikult need algoritmid on muutunud viimase aastaga palju asjalikumaks.
Ehk siis, et näiteks me räägime sellest, et sul on eestikeelsed streamerid ja sul ei ole ju eesti keelt, sul on kõik streamerid ju, eestikeelsed streamerid teevad nagu see muud keeled, on ja. Ja kui sa võtad selle, et sa võtad näiteks nagu, kui ma võtan sinu eestikeelse striimi lahti, siis ta on ikka väga oskuslikult võimeline mul kõrval kuvama teisi eestikeelse striimerid, keda ma võiksin ka vaadata. Ja see on nagu pigem see, kui mingi aasta poole teise töö olnud. Et aga ilmselt nagu, kui ma seda taustsüsteemi mõtlen, siis on ilmselt seotud nagu jälgijatega. Eks siis, et kui sa jälgid sind, on järelikult ilmselt sa oled eestikeelne jälgija, et okei, et mis streamerid sa siis veel jälgid, on ja. Aga et kui ma võtangi mingisugust, et CSGO asjad lahti, näiteks kas või eestikeelsed CSGO asjad, siis ma väga kiiresti juhan venekeelsed, et CSGO streamerid on ja. Nüüd ei tohiks olla probleemi, jah. Probleem on ikka. Tea, probleem on alati. Venemalt saab üldse streamida, praegu vist ei saa. Jemad ei saa. Twitch ei saa. Ei, minu ei tohiks küll saada. Twitch minu just bännis ära, või noh, blokkis ära nad. Okei. Okay. See jah, see vene kogukonna, meil oli just mingi Counter-Strike üldse kinni ei pannud Venemal või? Ei, seda me Steamist ja seda ei teinud. Meil just oli FIFA e-Nationsi turniiriga see teema, et me mängisime Venemaga samas alagrupis ja siis FIFA katusorganisatsiooni olnud võimeline bracketist Venema meeskond ära eemaldama. Aga FIFA ei olegi ju eemaldanud minu teada. FIFA on üldse problemaatiline. UEFA eemaldas vist ära. UEFA, jah. Kõik vene klubid on eemaldatud. Okei, okay, aga seal oli nagu see, et aga FIFA mängus on ka ju vene klubid eemaldatud. Jah. See on rohkem on. Nagu EA teema vist. Jah. Okei, okay, aga igal juhul, et... Aga FIFA ise minu mõnest ei ole Venema vasta väga midagi teinud. Ta alles iljuti ju, ootame, kontrollin. MM-i sellest... 2028 õigusi taad omale saada. Ei, aga 2022 MM-ilt jääb Venema kõrvale, sest et ta mängis seal Poola ja kellegi nad mängisid... Ja need keeldus mängima Venema vastu. Siis FIFA liian midagi muud üle, et ta pidi nagu eemaldama. Igal juhul seal tekiski see probleem, et Eesti jalgpalli liitutas samamoodi välja, et nagu Eesti ei mängi, kui Venema mängib. Ja siis ma saan kinnitus, et jah, et Venema ei mängi. Venemal lähevad kõikidele mängudele kaotused kirja, aga lihtsalt, et ma olin väga ebameeldivas olukorras, kus jalgpalliit pommitas mind küsimustega, et miks Venema ikka veel nagu bracketites sees on. Kuigi nad nagu ei mänginud. Et lihtsalt nagu mingisugused lollakad asjad. Jah, võt. Twitch ja porno pealkirjas. Aitäh. Nice. Aga Valgevene eemaldati Kesk-Ida-Euroopa CSGO meistrivõistlustest ära. Aga Venemad ei eemaldatud. Venemad ei olnudki seal. Rip. Päris kurb. Nojah, mis teha? For them. Rääkides pornost, lähme uudistest sujuvalt üle meie viimase seksiooni juurde. Olen teile koostanud pisikese mängukese. Selle nimi on maadleja või mäng, aga sel korral olen lisanud sinna ka pornostaarid. Mulle meeldib see, et ma loen siit dokumentist sinu õllevalamisklevatuuri peale. Jaa, seal oli päris hea. Ma ei saa mitte midagi aru sellest tekstist. Päris hea. Ei peagi saama, sest tõlu läks maha. Nii, ühe sõnaga, selle mängu nimi on maadleja või mäng. Juhei, teie kahe eesmärgiks on arvata ära, kas teile ette antud nimed kuuluvad mõnele showmaadlejale, pornostaarile või mängutegelasele. Mul on siin 15 erinevat nime, mis tähendab, et siis on suurem tõenäosus, et keegi võidab. Ja ühtlasi ka mõned võivad olla kõlanud juba varasemates versioonides. Aga kordame mida vastate. Ja... Kas me võime nagu dialoogiga pidada või? Sest et nagu porno näitlejad on minu nagu spesialti. Mul neid nii palju ei ole, aga eks sa siis saad teada. Käsikiimus on auses. Kas... No ma olen ka noor olnud kunagi. Me kõik oleme olnud noored ja vallalised. Nii, aga 15 nime. Alustame siis Jannis, sest on külaline. Esimene nimi. Brick Danger. Millisest kategooriast, kas pornostar, maadleja või mäng? Maadleja. Andri, sinu pakkumine. Mm,
mul kisub ka maade poole, aga kui me tahame, et keegi võidaks, siis ma peaks midagi muud pakkuma. Või ei pea või? No see on sinu valik. No aga ma jään ka maade juurde. Mõlemad pakkusid, et Brick Danger on maadleja, teil on vale vastus see, tegemist on pornostaariga. Nii, Andri juba esimesel küsimusel juba eksis. Teegi pidi olema spetsialist, nagu ma arvan. Kõlab nagu mees pornostar, selle spetsialist ma ei ole. Aga näed, siit ka märk, et Andri paneb endale kohe kirja just, et viia kurssi ennast mees pornostar. Jaa, sa pead olema ikka nagu mõlemast aspektist. Nagu... Miks sa diskrimineerid? Jaa, ei tohi nagu olla kitsarinnaline. Jaa. Ok. Laiendama silmaringi. Ok. Nimi number 2, alustame Andrist. Jungle Boy. See on videomängu tegelane. Jan. Videomängu tegelane. Jälle valite samad vastused, jälle valite valesti. Tegemist on maadlejaga. No selge. Algus on palju lubav. Võib jääda, et tuleb 0-0 viik lihtsalt. Number 3, nimi, Jan alustab, Afro Thunder. Videomängu tegema. Ja Andri? No, muudame. Maadleja. Võt, sel korral oleks pidanud jääma samaks sellepärast, et tegemist on tõesti videomängu tegelasega. Ready to Rumble Boxingus on selline tüüp, Afro Thunder. Palju õnne. Küsimus number 4. Andri alustab. Hans Klamp. Kõlab nagu mingi gay pornast on. Klimbi Hans. Lühikiste pükstega tuleb otsesalt kuskilt Austria mägedest alla. Joodeldades. Sensteretüüp. Hans Klamp. Hans Klamp. Ma arvan, et mängutegelane. Ja Jan. Pornostaar. Seis on 1-1, Andril oli õigus, tegemist on videomängu tegelasega Parasite Eve'ist. Küsimus number 5, Jan alustab, Wheeler Utah. Maadleja. Ja Andri? Videomängu tegelane. Seis on 2-1. Janni kasuks tegemist on maadlejaga. Kas ma saaks selle tegelase pilti näha? Wheeler Utah või? Jaa, palun. Oota, ma kohe otsin sulle. Ma vaatakse kõva, hea meelega. Kes sa tõi sulle punkti koju? Wheeler Utah, paneme... Nagu ma aru saan, need maadlejad ei ole need, kes olimpiamängudel maadlevad. Ei, show maadlus. AEW on tema praegune tööandja. Otsime, no oota. Show maadluseks see sama, mida mängutöölgi näeb. Jah. VV. Selline härrasmees. No, kena, no, mees on ju näed. Mm-hmm. Võiks ka pornostaar olla. Väga nägus. Ma kindlasti oleks tal ka seal minekut, jah. Nii. Või tulekut. Kõigepealt minekut, siis tulekut. Kuues nimi, alustame Andriga. Lance Truster. Lance. Mis on sinu valdkond? Jalgratasõit näiteks. Ma arvan mängutegelane. Ja Jan? Maadleja. Pakute erinevalt mõlemad, pakute valesti. Lance Truster trustib igale poole, ta on pornostaar. Selle pilti ma ei soovi. Ma soovin lühikest videoklippi ja ma parimast esitusest. Kodus saad googeldada. Seitsmes nimi, alustame Jannist, Thunder Rosa. No, põrgut või. Maadleja. Andri? Tahaks öelda ka maadleja, aga ütle, mida mängu tegelane. Oleks pidanud ütlema maadleja, sellepärast, et tegemist on maadlejaga. Näite selle pilti, nüüd näite küll. Oota, üks hetk. Pean hakkama... Roosaga tuleb kohe meeldis. Petsik Roos. Väga head seosed. Oi, see on... Nagu ma olin nagu noor ja see oli esimene nagu seebikas, mis Eesti telekraani ei jõudis. Ka mina olen näinud seda. Thunder Rosa on selline. Noh. Kas saaks pornotööstus hakkama, ma arvan? Ma arvan, et kõik, või noh, mitte kõik, aga paljud maadlejad saaks hakkama. Tädi ei tahaks küll vihaseks ajal, kui see reiti vahel ole, see prõks. Murrab midagi muud puruks. Nimi number 8, alustame Andrist, Skullomania.
see on mängutegelane. Videomängutegelane. Mõlemad ütlevad videomängutegelane, mõlemal on õigus. See on videomängutegelane. Mis see seisme praegu nüüd on? 4-2, Janni kasuks. 4-2. Mm-hmm. Anna mulle veel võimalus, palun. Nimi number 9, alustame Janniga. Richard Cheese. Pornostar. Andri. Ma arvan mängutegelane. Jannil oli õigus, see on pornostar. Kuidab, see on eriti, eriti nilbe nimi, sellepärast, et mis on Richardi lühend? Dick. Jah. Dick cheese. Tekib küsimus, kas pehme just või kõva just. Ma arvan, et siin on ikka mingisugune mozzarella või kodu just. Nimi number 10, alustame Andrist. Henry Cooldown. Maadleja. Ihan. Videomängutegelane. Henry Cooldown on videomängutegelane. Ma mõtlesin, et tuleb mängu Cooldown, nagu pornostaar. Cooldown. Henry Cooldown on pärit mängust No More Heroes. Küsimus number 11, alustame Jannist. Lucy Lips. Pornostar. Kõlab vähemalt sellise nimega täpselt. Jaa, aga ma arvan, et seal ongi see trikk, et tegelikult on maadleja. Siin ei olnud trikki. Lucy Lips on pornostar. See läks Jannile. Ma arvan, et ma võtan tagasi selle lause, et ma tean pornot, sest et ilmselgelt Janni jaoks on see valdkond rohkem omuses. Ma tegin, et enne siia tulekud ma tegin väga põhjalik uudimus. Igaks juhuks, äkki läheb vaja vaata. You never know. See on ikka see, et mida sulle vaja on pornostaali nimesi. Mm-hmm. Küsimus võigemi nimi number 12. Alustame Andriga. Bobby Fish. Maadleja. Jan. Videomängu tegelema. Andri sai punkti. Tegemist on maadlejaga. Kas paluks ka pilti? Issand jumal, te tahate maadlete pilte eest. No, sest et teisi valdkondi ei julge küsida. Ja videomängu tegelase kohta saad väga hästi küsida, et mis mängust näita mulle. Seal hakkab piinlik, kui ei tea. Tõsi ta on. Nii, Bobby Fish, sihuke. Tere, Bobby. Siit ei tuld miski pärast kommentaari, et ta saaks pornos hakkama. Ta oli on tükki nägu peas. Et... ta nagu seksiks ainult armastuse pärast. Nimi number 13, Jan. Lancelot Lake Knight. See on tükke kombi piire, vä? Ma arvan, et see on videomängu tegelema. Andri. Kas see oli Lake Knight või Lake Knight? Lake, järv. Järv öö. Järv rüütel. Relv. Relv. Ma ütlen, see kõlab kuskid mingil kuulgi Baldurskeidist või jumal teab, kus kuulgi urkast. Tegelinski. Ma arvan ka. Mängutegelane. Teil on õigus. Lancelot Lake Knight on tõepoolest mängutegelane, aga siuksest seerest nagu Battle Arena Toshinden. Aitäh. Number 14 ligineme lõpule Andri. Ütle mulle. Kas järgnevav inimene on pornostaar, maadleja või mäng. Orange Cassidy. Pornostaar. Jan. Maadleja. Orange Cassidy on maadleja. Näita palun. Ma ei usu. Ma olen ette tavalise apesini pildi. Orange Cassidy on selline... tore tüüp, kellel on absoluutselt pohvi, ta maadleb ka selliselt letargiliselt tavaliselt. Kohe kui ma saan õige pildi ette, nii, laeme ära. No see on ju see, teeb, noh, kes see on see kuradi, kes mängis seda? Ryan Reynolds. Mul kõlas ka see nimi peast läbi. Nii, viimane nimi. Jan, ütle, kes on Ginger Whitis.
et Ginger on täpselt niisugune nagu pornostaari nimi, et ma arvan, et tegemist on pornostaariga. Ma arvan, et mängu tegelane. Janni intuitsioon oli õige. Ginger White on pornostaar. Ma tõmba nüüd pornotundmise oma CV-st maha. Pean ka tööandjale teada sellest andma, et ma olen eksinud. Tänase mängu pornostaar maadleja või mäng on võitnud Jan 9 punktiga Andril 3 punkti. Teine koht, palju õnne. Ma arvan, et ma pean hästi Postimehe peatoimetajale helistama, ütlema, et Andri on väga palju vale informatsiooni. Peatoimetaja ei saa siin kohal midagi teha, kuna ma töötan teises osakonnas, aga ma arvan, et minu ülemusele sa võid küll helistada ja ta ütleb, et olgu, peame harima teda. Piinlik, väga piinlik. Järgmised kaks nädalat on Andri on nagu lukustatud tuppa, et lihtsalt porri vaatab. Ainult vaatab porri. Tuled välja nagu see Family Guy skit, kus Quagmire avastab interneti porri, siis ta tuleb välja üks musklis käsi lihtsalt nagu dehydrated, hape on kasvanud ja siis nagu silmad on punased. Mm-hmm. Siis ma mängin uuesti seda mängu ja teen Jannile 15-0. No, aga sa saad mängida. Vaata, Tarmol on need mingid trussikuloopimise mängud ja mis tal seal lemmikute hulgas on. Vitsi peal on mingid. Ja need anime mängud, kus püüad tüdrukute trussikuid põhimst. Aha. Punkte saad vist, et kas viskad rohkem. Ma ei ühesõnaga ei tea. Aga tundub, et tead. Ta on rääkid veidratest mängudest. Peab tegema järgmine kord mängu, kas maadleja või trussiku loopimise mäng. Aga selline oli tänane saade. Aitäh kõigile, kes kuulusid ja vaatasid. Jätame kõik üheskoos hüvasti Õhtulehe stuudioga. Aitäh Õhtuleht, et majutasid meid siin nii mitu aastat. Aitäh teile ja kohtume järgmisel nädalal juba interneti sees. Tšau! Tšau!